manu denganga nai on le taiao ame o le la ua punitia poi puao e sau malu e whaasusu i lawa la au sa sala le punga la au matala uau e tio fo i Samoa whai o na taiao e amatanga o le aso whaapopo o le olanga e taiao nai matani ufea ngai maleata e tala le lei ua so ai nei Samoana so titau pau le sua malie o le vine ula pau fonga o le lupe luma o le moso oi ula e langa ali ua pua ina mai lona manongi e aso ua foa ina ile Samoa moni e tio fo i Samoa whai o na taiao le amatanga o le aso whaapopo o le olanga le taiao nai matani ufea ngai maleata le tala le lei ua soho ai nei Samoana Awa mo mali e imaunga e asofo na valo ia i mapaupauna e inga ua whaako ia tuile matai tangata soifua ua oli ma Faafetai Beitio o i Samoa whai o na taiao le amatanga o le aso whaapopo o le olanga e taiao nai matani ufea ngai maleata e tala le nei o aso ai nei Samoana Leitio fo i Samoa whai o na taiao e amatanga o le aso whaapopo o le olanga e taiao nai matani ufea ngai maleata e tala le lei ua soho ai nei Samoana O le tala lelei ua so'o ai le atu Samoa o pure pese. O te whaafiro iai mo o whaataru whatuai Samoa lau whaafonga'aga. Nei vaenga o le aso sifuru ma le lua. O le masina lona tolu, po le masina o mati. I le vaitau aso e whanga fulu. I le vaitau wina o leo o mai o le aso maliu. Ia ma le vaitau a le lalolangi. I lana ka lena whaaturangaina o le aso soifua o tatu ali i whaasolo mai i le masina lona tolu, le lona whaewhiarua i whapena, ia le whaelongaina o le lalolangi o le aso maliu, ma le aso le toe tū Manuia Lau o tatu
o tātou matai sili. Le lau tātou iai vai tau nei, ia o vai tau ele ngata tātou wharongo I tala mai atunu ese o le lalolangi, o lo tātou atunu'u o Samoa, malana usu ngā whono o lo whai ele teimi nei. Ia, ma so se tūlanga lama, a o ngā whea fo I o le nei lalolangi o lo o nopia iai o tātou tangata, ile sa ili ngā mālo o tangata lava ia. O tātou tuua, o tātou lau whanua, ma lau ele, ia tātou whaimalanga. O nisi o lo whaimalanga le tu mau, o ngā ruenga whaavaitaimi, ia o nisi foi o lo tofi e le whainga mālo I lea tunu, ma lea tunu o le lalangi mo tūlanga o ngā ruenga foi le wha ambassador, ia po o ngā ruenga wha embassy, ia lako tofu le mālo, ia ma le tūlanga wha pēna o ngā ruenga whaampasa I tu tonu o atunu Tasi pe o tangata na lea pesa iai mua I lalo le li o foi lea qualify lalo o le register atu I lalo I lunga o pengata whailangi ia po le internet, po le interneti o I lato Fetalaiga le o tatu wharongonongo o ieri swinga. Tau tia o iei se teimi muli ia anga ieri tatu talanoa. Ai mo nei lava taimi ma le nei tūla, ia Faatalanoaga le tautua ma le au nanga whai pea lau si ufonga le tai afou. Ia so Tasi o le vai aso. O ana nafi o le aso ngafua, ia le fo isa o sa whai aturunga nei, wha au au le tatu tautua ma le au nanga Masani. Ia ai ane ma faufaunga fo le Samoa. O aina I loa, o ina ilu matalu. E mwhain tātou au lia, e mwhain tātou mafuta fo I mwhailoa I lenei aso. ASEA, le anga o le tātou wholaunga o lau sāwalinga ma lau wholaunga. O le mea tau mate le ete, tau mate wha mea tai le ato, louso I fua ma lau wola. ASEA, langa le tātou te wholauna wha, tātou te leiloa, tai au, tātou te leiloa nā nei, ma I tūla o mō so I fua ma leola. Ai a fua la I umi o lo so I fua ma leola, leo ua sa onos fururuas, anga I le onos furutoru lo ua matua. Tele I tau sanga. A fua fo I latou, I fo I seti nā matua na ufesidi I le aso na fiu, marus fumatasi. Marus fumatasi. Eu iala I na o lo tu lei lungo le wurtia. But varus futusanga, fa pea le mori maur tusi ua ta ua I tātou tangata matutua. O le nā ua whai ua leipo I le leipo o le tangata matua. Ai le o mawhai au na vese ai le mo le mea o le vala au o le atua le soifua ta la vou lava. Mau e mai o le tino, ese mai le mo le o whaalawe lave tupu whaafosei. Ia pe le wha Britani tatou mo accidents. Ia pe o le wha Samoa e le nei atunu o mo eskengi. Ese mai fula ia isi tangata e mamai a laiti. Mamai very young. Ma tu uai le lalolangi. Ia foi ani si nai whana witi pepe whana mai mali liu ele iwa ai le matango fio le lalolangi ia ua ia le wala au. O lano winga. Po le hale teimi o me le wala au tatou au ua ia le teimi o tatou wola le lalolangi. Tau te talia ma le Faafetai le teimi o tangata ia. Ua mawhai ona ia la ASEA ma o iai le ma losi o lona soifua ma leola. O ia teimi atoa tātou te, ia le teimi tāua mo le wheliwa inga o le tangata. E sere tāua o teimi whapena, ia ma wanoa tātou te maua. Ua whaasolo ina le la a Sofia nei. Asolua, Tuesday, third day o le vaiaso, o le whaitaunga o le vaiaso sa. Urua I aso le aso sa, urua I la solo na lua, la solo na nafi, o le solo na toru nei. Ia, le la te ua tele sa utala.
ai whaauau le tātou whaatalofa, pea uma ona averivi inga o le atua. Tātou fo ia te ia. Langi tātou pese, ia mau whaia le talo e amatai le tautua me launa, au si me whafonga. Faafetai tele le atua lo mātou tamai. Faafetai i lo alofa, lo alofa, lo wanga lelei, lo wanga lelei tele. Faafetai awa e telo tu la fo ia lo mātou ola. Iui na solo muli ma pi o pā le savali le tangata. Au lo tu mau pea o e tama lo wanga lelei fasoa i lo mātou ola ia so uma. Faafetai le mea lo foleola o le malosi i o mātou tangata. Fatino i fe au mga luenga. Ua e tutofi i ai i mātou tonu le li o fale ainga ma so se mea. Ua mātou whanau leo atu ma le fo i mai fale aonga. Ia, maualo vi ingata mai i mea mātou te whai. Faafetai tele. Faafetai le malosi o whea ngai ai ma so se fita ma whainga tau leo la nei. Arvi inga lea ma le faafetai tamai. Faafetai tele i ati oe i mea umarama. E langona lava tamai iai lava lo mātou le whamaoni lo tātou wāwhea ngai. Whamangalo i mātou. Whamangalo i mātou umalawa tamai i mea o mātou se se. Au wala au i lo mana lo nganga pa ia. Tautou lua whe au mga luenga o le yaso. Hoa i whangangana ina le vai ma le valea. Whatonu fo lau le whaafonga ma le whita whaafonga au mātou tangata. Mauale on sai, i lau pito la au, ma le la tufo i pito la au whaalongolongo ma le whaafonga mai. Maua sovi inga, i mea ua mawhai o no mātou whaatino, mawhaia. Ai aua lava o mātou tangata o na vi iai. Ore te talo. Lo suafa Yesu lo mātou ni ima whao. Amen. Si ufo matango fie, ole au fai pese, ole korisi whawhaifi au, yoi, oi malua. Sina ia whatunga tuai e Manuia ai le whaalongolongo, ia mai fwoi whi au lei, whi au whatupu malosi, ia, awa le soifua malau whita whaafonga Samoa. Ia so mauta po inga, ia au whatino o mātou whaiva, tiute, ia wala vale tautu eina o lautu whita whaafonga Samoa, i So'o Se Tafa. Po whea lava le lalangi nei olo o mwhai ona e mafuta ma e wheilo ai mai ai. Ia o le nale langona, mātou te whaafeteia ma vi ia le atua ona o lana tau singa tutusa. Ia i tātou umalava. Po whea lava le mea o lo o e no pia iai, ma tase ai le seunga le tangata lava ia i sa ili ngā manuia. Ia li taritonunga. O lo launga tasia i tātou i le puinga malu. Ia ma le tausi mai o lo tātou ma taisili langi. Ua le mwhai ei ona tu la fo ina, ina ma inei, ia ma i tātou uma.
Ia o le vi inga sili lea, o le vi inga sili lea o tātou tau whai i vi umai, ia ona o le atua malona alofa mo timuti vale, ua tausi ai o e tausi ai au ma tausi ai tātou uma. Ia si o tātou ria mai fo ili nei aso, o le aso se furu ma le lua, o le masina lona tolu wha lima ono, to e tolu fo isi masina afa le tausama. E tātou anga i fo ili a tifa i lalo le tātou fo launga, ua le pi le tau tia e lunga, il terminate 3 more months then we start going down the hill. Pe o nai o nai mo onga ia o le loto le lava tatu te whaitawina. Loso i fua whaitawaso, malo uola whaitawaso i loso i fua malo uola. Tātou te vivi i whaia e ai, ia ona o lona anga le lei te ia le soifua, ma le ola. Tele a taimi, io e le mwhai ona o whai atu. Tele fwoi taimi o te ala e lo le tae au, pe ala e o tuai na ala, po ia le se roto e whai a. O fwoi tele o taimi le po, ua whaasoloa ina latua ua vai na anta o toa moeloa. Ai le o mawhai ona whatala le, ia le soifua tau muli o lo tātou matai, i lo soifua mala uola. A o tātou manatu le nā. O tātou whaitawina e ala ia lea, se atua ina a tele lo nanga le lei. O le atua, o le alofa la vaia. Ai le te tau foi la ona whatala le umi ai, ia lo soifua mala uola. E te tau a ona o tātou manatua, le anga le lei whai pea o lo tātou matai. I lo tātou, i lo tau soifua, malo o la alu atu la sona nafi. Matu foi fe au ma mea tutupu i la sona nafi tele asu teimi na whamatala i alo u le awai atu le tātou wala leo i le whaatino ina, ma le whaasalalawina o le maliu sitina malolo a pensione malolo, ia na yeile so tona i aso sa ma le aso na nafi le alana o sausa o mai ina ua uma ia le na celebrate le soifua ma le ola tina ia o le se temi to ia le fale anga isa o mai le alan fatino to ai tato Polokalame na nafi ai le fua piwa manai su le la so nafi mai fu ne ia ale piu fa solo ina Afiafi pe ua ese foi fōringa mai whaauli mai o le nei Afiafi ma le nei tūlangi o te tatonu ele o whapena uma i nei California ai pe o i lava i le li o le matu te iai le nei taimi i le city o ta ua o le city of Long Beach ia po le te lole me mali te le no utau mate ale wo mautino e te le atu le population of Long Beach itself nei lo population o tātou tangata Samoa. But this one city, le matawhanga umi, but the city of Long Beach, their population is way more than our population Samoa. Fase lau o le whainga ro tita o atua pe o le census, pe o le 21, 4,040 something thousand, 400. Ono winga tapo le population o tātou Samoa. Whatoa maua, le population of city, one city. I'm talking about one city. Ele o Long Beach, Maliku, just Long Beach. O lona a whainga o na tangata no for the city. Fast food ma Faafe. No titano to 3 years ago, 2 years ago, te leo lo i le population, i le terminei, po fia. Ai pia mena e maofa ai, ia le langona. Pe a fua i le na. A oro mea tau sinionga i mo meo taalonga. Lea ua o le tatou atu nuu lunga o whananga mai te tele. Tūlanga tau ma mea tau
le weightlifting, boxing, ia o aista longa. O aista longa ia oi lunga le tatou, ia e o foi le meo le lakapi. Tatou oa i le tumutumunga, tatou, there was one time we came in the first place in the sevens, tatou siampini ai one. About 5 to 8 years ago, na tatou siampini in the sevens. So a fuala i mea umaia. Lea wā ua nga i tatou whait, ai ala no whait wape, pe a fua le lea whainga o tangata. I le city lava nei, na o le city of Long Beach, ai te le atu le whainga o tangata. Nei lo tangata o tatou atunu. Anyway, I just am finding tangwa ito e sa idea e po a fear population Long Beach, le temine. E fa tu sara ile tala le te fai atu ai. Ona nei lo le sa o te lo tala. Ai tatu te lo fo ile le sa mo sa ili malo. Wai mo i fo ia o fiti matonga pa ua le me ua fesi ese tatu mo fiti. Ona olona fuleta olona tinae. Pau wana si mea e. Pesi vala le titi o tatou mawhiti. Halu pe o le puruafi le halu lunga o le tinae o le tamao ainga. O fiti. Malona. Ia vai fuila i nei whare o loa. Faisi umi te vai tasilea vai tangwatai Amerika o le Fiji water. Fiji water is one of the expensive water around here. And I believe apena for New Zealand Australia. Nanga te loa te latu pusa i sa wharolo. Te mine i le whangura titi, the smallest size o le Fiji water. Tia toru tala. Toru tala, no winga o le whangu te le, fo le whangu umia, le size te lea. Sa lo wha lima. Lima tala. So e tangata. E tangata atu le Fiji water. I lo isia vai le tumu ton pusa isa o fale o loa, o 7-Elevens. O ta latu po le ala vale, moni mawina na o tala le fai atu. One of the expensive ones, o vai umalai tu tonu. O lea, o Fiji water. Ai te vai fia i o tangata. Fia i o tangata o... o le si tangata, pi fia fole le fia inu ai. E pi mana fole u atu le Fiji water i loa i o tawai atu ai. E tango tale vai le inu ai. Pi wha pēna le mawhauwhaunga. Ki ngā pe na tango a utu le vai le whangu vai Masani fule. Ai utu le tingi whangu le Fiji water. Wa pe wha pēna le vai le tutono Amerika. Le o te tana no atu le. A e alu watu fo ila ni fundraising fo ie e fai. A e tiro i ai. E o le Fiji water e fei e inuare ngā le nā e hoe. E fa pesole. E o meari o fundraising a ingu vai. Pe o fai tau fa pena. Ma alua ia i lunga le fai tau wina o Fiji i le neila rolangi. Te le loa po o isala elu Fiji water, but I believe it's all over the world. Le vai lea. Le vai le Fiji water. Te ino, le mea mali. Po le masalo po le lua toru whātau sanga na ualu. O manava tu lea o uli po tau le whā. O latu le uafe e utu o latunga. O vai le afo i Samoa water. O tangalo whaatau. Tangalo whape. Lua, o pei a uafea i gas station na ne pangkesina e utu elo ta vale o te alu e whaatau le vai alo uatunu. So le, e le i ato se rua masina o ta fiu e toi vai le vai alo tatu atunu. Ka fiu e koe vai ofisili atu le whaatau oloa. What happened to Samoan water? E whai mai kana al whaatau oloa. O le koe maua. So pe o senga i o ati na e o atunu o le Pasifika. Le o tatu wa ai atu iai. Pe e se me vevesi e tatu atunu. O fiti malatu e fale longa lava
le matua longa le laulangi la ole mo ia afapeisi si Samoa na te rola utala le fai atu masalo pe na le toru ava ia so wala tu mo wa fe utu le kesio lo tavale mo walu e fatinga no tale fienu e pi sa ta me mita mita vo le ile vai ro watunu I tu tonu o fale o lo America nyoe po le toru fava ia so te toi pi o atu matuale ma se vai so o ma temini I'm talking about 5 years ago 3 or 4 years ago he o mai la le temini ua le o toe maua so le se tatou vai nei o le vai le afiti le lava fai atu rau tala se pe o le si tangata pi fo le tingana le finu no e pi fi sio fo le vai mi tatou le ona o le tangta le vai au te fai atu la o le alumia o le vai le I nei o le te lelo ia ni sila ma stadia o le vai a le fiti wara I totono America o ka le alu sole ki ngale ka ngaka le vai o lo le sia so kala kulola ka ika pe ai pe nga o ko ke le kala kulo ku fangu vai le vai fo le vai masania yang ko fe lo ia le mana ka fiti wara fa pe o so o le ka ngaka le vai ngona ka ai le lo nei ke pio le ota la tu ai la ko ka inga ka ona o le lei so le Faafetai fiti fai tauna tu ai matato palasia ia la tu valele o ka ni valele tai au le Matalanoaga ia ma le fionga tui faasisina John Nico o la malona ia solulu te tasi le ana mana ia sita mai temi Matalanoa ma fasoai ai no fatu sole se le ia tata complain le umi o le transit Tim fone te la tu se fulu ai tu la fa mai fa matala mai e fua I le tangata e tiaru lua o ko kiro ka ko shop around I fa pasise e fa mali e la ko fa tau le cheapest o menga ke maua pa te fa mai le easy prices le matano e mafai ona e maua pena o le limas fulu I le se lauta la the difference e mafai ona e mauai ia pena le lua tolu July le transit e whakakariai pia ia e te mawailo potu e te latu e lua ai au free au free luggages fo ia e te alua I maoe ai ro latu la whaatau le pase se pito siling tau ngofia e latu mle valele e to tongi au luggage e ave ia na le leita tu wawai tutoa tai au ia matitana ai tala no mai fo ila le usofu le fatsole le mele na whapeali e whai mai le lei o le whamaoni, le lei le managing o le company Vale le, a le atunu o fiti. Au ia me uma, o lui uma ia, moro tātou atunu, I le tau mawhaiga o le atina, o le lui fo le moro tātou whainga malo, o lo tūna I mai le te nei. Whatalo whatu, Tama Twain, Alofipo, Manika Yendol, whelo I mai I whea. Ia, rena pida le au moana, it's Fiji brand name, rugby, maybe, yeah, na. Ali o ainga, Abrahamo, o lo mafta mai I whea. Ia. Lo kamo e Mile Hutch, Imol Hutch, o lo ta mai to Texas, o mafta mai I Manukau, New Zealand. O le paleo, ma lo Faafetai, whilo mai tau vanga tu fatu, le masania I Sophie Andrew Anakose ia malo Faafetai mapo fiu malosi oe ia felo I mai fo I le wo ma paanga le tatu wala leo ma le tatu supporters mau hunt ia talo fauso malo le fa malo losi tatu pitola au e le fa ngofie ai anga o ngi me kau ai mai mafo ka fio la o ninka ko ulu kau ai ma o tangata ia malo fa malosi tai mau le filo mai I le nevaenga o le tatu totua longo vi ona semo yang yen fatalo fatu foi I si to fine sieni salima ia Faafetai le mafta mai rusia po o
Ia, maybe a healing water. Ia le Alofipo water. Ia, em fai fo in sawa. O Shelley Tuilaepa tanu vasa talofa sis Shelley o lo mafai o lo mafta mai isiano, I believe. Yeah. Ali o ainga Brown talofa ainga malo o mai le ainga. Faafetai le filo mai pepine Navy Leone Fauta Marchetta ia pepine o lo mafta mai Brisbane I Australia. Pena foi Elisabetta Ioane, Melbourne, Australia, melu si paia, ia, o le nā, o feo lo wafuta mai tā ua melu. O Marco Pen Fasa Valu, soi fua manuia, lau feo Tuilaepa, ma lo tautua I le Taunu'u, ia manuia le Polokalame I lenei Afiafi, whamani atu le tua, ia te oto uma, alo fatu mo oto uma. I siti nā na wala au mai nei, eri just before I started, o mea ia tate nofoa mota mafaufau. A whamanuia mai, ia o whamanuianga, whamanuianga, ta saa mai. Faafetai te lea le tō Tupa'i ia ma lo tō mamalu, ia o au tō whamanuianga, I le masarusalo I le loto, ia ai whamaru lua tu foi. Ia pe a iaia se winga le Polokalame, fo le po ua tau leo tele, po ua tau iai ni swinga o fōlinga, ia whapena lava. Ona o la mātou fo I pito la au, e whea ngai a matangata sili ona le mawhau le ola nei. Ia ai tau mawhai ia o ono nai mea ia, e ono sa ia nai mea ia, ina ia mawhai na tau lau o wha moe moe, ilo tātou ina ia mawhai ona li liu pea le tāofi o tātou tangata. Ia ma va ai I se whainga mā lo e manuia ai le lau te lenga o tangata. Se teimi o wanga I le fono I le so, ai ai vaenga tā ua o le fono na o matamata iai ma o anga iai le vai. Ai le vaenga e le whaina ua e se ai malau tautua ina o e Samoa. O le vaenga o lo upai atu e vatu ia se upu wha mawhanawhana. O na nafi sa o le maliu, I le taimi o le sa iai le tautua I le tatu au nanga I le weekend, mai ai le soto nai, aso ngafua, aso sa, ia mele aso na nafi. Ono I tūlale fitu I tūlale service o le aso to nai, ono le aso sa, ia, sa wadi fo I le wha a nafi. Ia ele ni tūrala iti. A ona I mea ia le mwhanse ia se Taunu'u atu te loto. So le iei foi le family service a palangi na ualu iei nei. Palangi. I'm talking about not a Samoan. To te lola o to le family service lea. O le koe ngā mea foi ale na whai. Ono I le fitu 6 or 7 hours. A leo te whai atu o se mawo palangi na mau iei lea. O le koe ngā mea foi le na iei. O lona winga. Te le loa po tātou le pine euro I le melea. Ia pe ona paua, pe ona paua o le vale alofa o ainga, o le vale alofa o tangata. O whapesole. Se ele se iala le pine euro sa mo le mele, o le whai mea umi. Ai pe ona o whai atu. There was one time, no, a 10-day for I le funeral palangi. Ia o tu inga tama fa alenta no wai no fa pe volo la tala so na fa mai foi linga o sa mo e o tu inga le service le wo sangi foi o te va vai palangi mana to foi fin ia o tu inga me foi le o atu al o li foi e va ai maliu a tu fiu fatali ia o lo fai lava anga I mori mau ia atun au te lo ia ele fa ia control ai me ia o te le loa po a pili o falisa o a mafufunga pena. Ai te loa te tauna I se whainga ina I whapena. Ai tu sa lava la polea. O le vaenga lo tautua. Ia o
nai whanau fo'i, manai siblings, ia o le tinaia e se tele so nafi. Ia le lava e fou le to e se fo tina, ma nisi o tau ainga. Ma nisi o tau ainga o lo o fo le o lo o iai le vala au pa ia le atua. Ia le lava le langona, ia mawhai ono tātou ngā ruru whatasi, e tātou te tau soa whatasi te mi whanonoa. A o sina pese foi, e mawhai ono matutai nātu. Ia atonu e tau iai sina mawhanwhana, tusa lava pe tele mawhanwhanai. Ia tau sira fia, o loo whai tauina, ma manatu atu le tau tua mana unanga si whonga o tai hafou. Ia ma matuaiso mātou leo, e whesoso ni atu tātou te tau soa whatasi. Ia i teimi o whanonoa ngā. Usi mai lau whaafonga. Samoa ua Taunu'u pele Ele ngalo taimi whaingata Tumau pelo ngangana Fausia pelo amalosi Manatua bea so anamua Manatua bea so anamua Alo itangata matutua Alo itangata matutua Vai hoile atua Awa lava e te fo I itua Talofa Samoa Tupulanga fo I mai Tuilaepa Awa e te fefe Ile oti Ole atua e pui oe Yesu leo mamoe Famalosi Ole atua e pui hoe Yesu leo mamoe Famalosi This is the story of my warrior people. Warrior. This is the story of all Polynesia. Where the warriors rule and reign. Born as warriors and died as kings. Samoa. I wanna thank you for my freedom. Thank you, Lord. I give thanks for a certain destiny. 'Cause you fought and died for me. Show the world to live in peace. My Samoa, Samoa.
Yeah, yeah, yeah. Ole Atua, Pui Pui Oe, Yesulele Mambo, Famalosi. Yes, yeah. Le ua. Manuia ua e manatu fole le be Masani au na tātu le pese lotu. E Manuia fo I tu inga pese lyrics o upu tatu fa malolosi tu lunga. Awani tatu fa talioti. Awar fefeleoti. Piona I mena o tatu le pese le I o tatu malolosi. A piona foi atu. E tele malosi tele mafanfana I se upu po se pese o tai natu na o le anganga o le atua. Ina te fa malosi mai ia o e ma tatu uma e mau ai fo I le fa mafanfana tonu mo I tatu. E mai se taimi fa penei, mai se taimi o mai ai le vala au o le atua ia I tatu. Ai ai me mali e fo le o te o leo te fa matalatu ia o te leo fa matalatu oe. Le ale mele amai. Nampa va Alofipo malie lo finangalo. E whaulu se morianga o mai le ai. Nampa va Alofipo malie lo finangalo. E whaulu se morianga o mai le ai. Li tia sava inaia. Ma extradite. Wow, so fa'i the minister. What do you mean by that, Famuina? Also fa'i fa'afea. Upu matala po ua papai. Upu matala. Ia, wale lei se I yo mai ia le. Ua. E leo tu ititia fa'afitauli. Mai se atu inga. Asi fai persia utala I le soifuanga maleola. Le tatu te. Ola ula lea. E mori atu ai fai mea alofa mai ai se tasi o wō paanga. Ia, mo se te mea matamata Faafetai te le lava. I leu so ia au I matangi mo lesi time. Ia, mo le ula foi. Ua mwhai o na whangaina. Ia, wa lava le wha matango fini o tatu Polokalame. Ia, maani tatu o Faafetai tele. Vai fila I le upu whapalangi lea na le extradite. Meaning, ia, o le whai o se whainga. A whaila o le ringi o tangata o mai le ai o tangata e nufo I whafo. Ne lau o mai lono winga e tauna whai se whainga e a vatua I Samoa. Lono winga a whai, le a se matu ia o tau whaaleanga whamuina. Le a se matu ia o whailanga o tere uloa. E mori sirfia
e lo tātou atunu. Le mea le o e lawa ia, o au, e tofu mā tātou awa le tātou totonu o le tangata lawa ia. Ai si tangata e whamise o le mika ia. E mi mika e whapena. E se foi whaalinga o winga o le tangata. Ai a oe. E a e le aini mafofonga mi mita whapena ia tātou. A tū whai le si tū. Pau ale me o le mita vale. Ia tata mita vale. Whai e lo me le te taunu whaia. O oe ma o tātou. I le nā tūro o tangata soifua. E te ai, e sao wha i le mea nai to tonu oe. O lea. E ia te mi te whaalongo to, e ia winga mi mika ngai kongo oe. But, e ia le mea ta o le control. E ia le control o le mi mita. A oisi la tangata. Ua matua mi mita without that control. Ai, o tatununga. E iai foi la isi tangata whai mai so le leanga le tamaititi e. Leanga le kamaikiki e whaise e se langa malu e ngofo ai le tautala. Guess what? Le lope sili atu langona mi mita o le tangata na. Nei lo tangata le te vai atu paulo na ese senga. O le mele o le a whaatonu folau. Tau te whemitai o malava. Ai le tangata e malosi le meo lea. O le whaatonu folauina. O lona tangata i tutonu. Ti ngana ta whaalongo tu alua e ale mimika alua e ke ai la loka kau au sili e marunga ua. Ua alu runga loka mimika. Alai kau mawhai ale meo lea. Kau mawhai lota lota mawhau. E whaatonu folau tui. Ba ili mea ka konga la ova. Ba ai le mea, ba isi mea ka ua ngai la ioe. O le control lea. E te whaalongo tua. E na te au maia le mei lota mawhau ma losi lota mawhau. E control le mea lea. Le aia se senga ma meo le ita. Le aia se senga ma le ita. Te whaalongo tua lisim. So le wakau ke a mai e suro kaika. Ai ka ke whaakingo inga loa. Mea la ngā ring wheme isu e kau ke whika uma. Ai tau te whaatino ina loa. O le itara na whai me tau te sasi ai ma tātou wanga sala i ma tātou se se. A le mea lawa ia ta ua le mimika. Ia se au whemi kai fo ile. E mwhai whenga e sau e whai ilo palau vale. E ma fuai foi na whai le mele o le tau whaleanga. Not so much o le ita. E lenga le ika. Ai e whai mo le winga mi ka vale. Mi ka vale fo le fia i loa me tangata anga me whai whapea o whapea. Ioi. Ia na a fia rola ia le... Ia, le na. Lea lau te fta u koe whai tau le mele. Le ale sa o le mele a mai. Specific news says, ave i fafo ngifo, mention name of Muripola Ana Rosa straight away. Tele. Ia, si iu tatu wa aila iai. Si iu tatu wa auta iai. By the way, ia, langa leo ua pe o leo ua sau fu le leo tele I didn't redirect ia le lipotile tama SRP lom tusi. Ia, au le lei. O mai ia le sunga ia na ufaore iai. But for me, myself, I didn't have a chance to read that. I didn't see that. Te musfoi lau te tala noa umi ai. Leanga o tele iwa ai I pawale mea. O leo whailoa mai e lom tusi. Mori sila fia le tatu atunu. Ia, pe umata te minister o loo I nei Amerika te nei. Pe uma o le ale o somewhere in East Coast, ia po le up north, po fea o nei Amerika. Ele o I California for sure. Ele o I nei California o lo iai. Masalo po o New York. Ia ale o New York. Ia po se vai meo le up north. Ia, te ilo iai.
A whai e moni nā tala i whaafofonga le tātou atunu. Ia, e le longo le lei. E le matango fie. A o savalia nei, i le 5 tausanga. Le la wha. Le wa matantala no ina mea o riswhainga palota. Pai le makau kia ngā le iai. Le wa mata ona tala no ina le whainga palota mo le isi, mo le lua afe, lua ono. Tau sila o tau sa mo le vavero taimi. A le ai se taimi na tau mapu. First time in history le no fo inga lea. Mai talu mai na tuto o Tasi Samoa ma sa wele solo inga. Ma le pale mia, ma le pale mia, ma le pale mia. O se solo inga numera Tasi ia Samoa atoa male lalo langi. I le tūlanga o lo o tūlai mai temnei. Le la asavali le whātau sanga. E le o mapu te isi fo le meo lea. Fau leanga. O le tau wha leanga. O le fete e nai. Samoa le au tatou mori mawina to tonu o le wharifono. E mū sae ai le meo lea. O le loto o le tangata. Tau te tala noa i le whamangalo. Nisi mea. E misi atoa. Aisea. Langa o le loto lotoi e to tonu le meo lea. E mū sae ai meo le loto e leanga. E mū sae ai le meo le tangata na te fia. E le i na te leta lia ina. Ma le nganga loto maulalo le meo lea. O le ola whaia ina. E mumu sae ai tu tonu i. E o tu tonu le maota tu lou. Le maota fono o le tatou tunu. Aia. Ni whātai te inga le lei o tatou vai ai. Me ai. Ai o le naturale o le soifuanga male ola. E whea lolo tatou. O whare fono isi atu nu o le lalangi. Tau te vai tua mtua whai mea fusu anga tonu. Ioi. Ai ona o Samoa iai ale vā wheso o tai me le vā whea loa ina. E a mana ia, meo le a mana ia. Ai tu te loa. E a fi mai ai tu tonu. Ma le wha maoni o le tangata ilo na walauina. Mena len whapea. Mena len ta te wa ai e tu tonu e whetau wai ma faufaunga e le whea wai lima. E le pa i le lima o le si. Ai te tau te wa ai upu matala. Mumu sae le ita. E mumu sae le meo lea. Le si wha mangano. Ioi. Ai i tangata le ai tau te wa ai tangata whaapitoa o lo i to tonu. O lo o latu tau aveina pea le to inga langona lea. E tasi a le tua tu lunga le tangata. E tuli a pūa le tangata. E tuli mata ngau se ia pa ia i se tala. Na out of context rola ia lea o saunoanga ma upu ma mata upu o lo tala noa iai. E tau ma whaia hit. Le tangata ma whaatino le ita. E tuli au pū le meo lea. O le bottom line o mea umanei. O le leiloa whaia ina. O le leiloa whaia ina. Tau te fiu e wha matala sa ASEA mātū ma saute. E umau upu, umau tala, nanga le natura leo mo tangata. O lea, e la vailunga, e wha matala lona i tū ainga tangata. That's our nature. E le se natura o lea tua. O le natura o lea tua, o lea lofa la vaia. E ala le lofa o le natura wha lea tua. Me le no utala noa tu le amtanga, me ta o le control. O le wha tonu folau. Upu nā lea tunu e wha Samoa le upu pālangi lea o le control. Pe te PhD, pe te whaiwhe au, po le ale to inga me. O le toa tele au tatou. E out of control lo tatou.
Lea tatu tiro iai. Lea o tatu wa aia. Lea o tatu moni mawina. Lea lale wa aia tatu tai o le tunu. Ia. Ia. Mana ia na u toe watu na po toe whaina ia research mo toe tilo ai i le mta pule o le afoi. Le mele na mai e le minsta e le tatau, e le fitaui o na toe tala noaina le mata upu i le LTRA 2008. Ia lela o manino, ma le fuila o tau iai se maninonga i le melea. But still, lea o le afuanga e lei ona ua le ua ave ASEA malalo o le LTRA 08. Ia le lesi talaina o fanua tau Samoa. Aila o le afuanga lea, umafuai o na iai le whaupunga lea, e le toe tala whea ngai, le toe tala noina, o le LTRA. Obviously, ai se ara na tua i lalo i in the beginning, in the first place. Ai se afu toe ave se. Fanua tau Samoa, under le act lea. Ewe. Se teimi o momua, ma te tala noa tuai e tue wha manino, ma wha ioi. E sele le mana ia o, e ala no uwhea tue le mana ia. O leo tawali te ar toru tausanga, leo tawali e le wha tausanga. O le fono na leila, ma nei ai o ripoti a komiti te Tasi, le komiti o le te whonoai i a Puleai, ma le komiti le te whonoai le sui o Vaisingano Momua. Lena pasi o malawa la tu ripoti i le asona leila. A o le talanoaina o ripoti. Ma nei e lau whalongolongo, i tu o mai lua. E o fo i te tai o le tua ngai. Ma nei e le tele o le talanoaina o le ripoti lea. Na langolangoina lava, na ave fo i whawhautuanga. I tai komiti, ma tai o ia mawhai o na ieile me whapopo atu le ripoti, ieile me tatau ona ese, ma le omi, savali i le 5 tausanga. Ale foi fa mana lama tai komiti ma nisi o suina langolango iai. Tam foi fa manino se ia o ina pasi peitai. Ole fa mana maina, ole ripoti ma komiti le tai fono ai ia pe maf pule ai. Le minstai ia one semo le minstana. E mo me tau ASEA le Taunu'u e iai le post office le ia mana ASEA fo ia na whaatau ese atu e a awhia i ma cables underground under ocean cables ia na talanoina ia ma mea tau le internet tau sa ili pe ASEA e tau ngatai pe e tau mawhai ala le minista so ta inga ia ma mea tau te konolosi. E wha manino se ia oa ina tula me fo i minista e lango ma tau whai wha manino a Chile. Ia lea lan tatu wha ai e lea sona reila. Lea lan tatu e ui ina toe maua lea wanoa e whai ei upu matala ina ia toe. Ai ua o ia le upu fo lele ua pa i ale tā. Ua pa i ale tā. Mai lo winga na le na utala noa i le maota o le Taunu'u.
They should set good examples for all of us, especially the new generation. E anga ia tu le motalia. O mea foi, leanga la o taalonga ai foi, a tofi lau matupua. E peini mea foi ni ala ua taalonga e whaamali e ai, e tari e ai le a. A ole, vai foi la ia i whainga porkiki e tamatuana. E whapea mai a lisi, ia. La e sau nei whaali mailo o tamai tutono le wharifono. O maleleina na e alu nei ave o tu per malo fa scorsipi oe sai fail fa fia mai fai fa pola por fa loia na ave na tu e fail e tu alu tu pua ata tu pua ma fa pene mai ona folinga talo na mata fai mai I oe isa oa oe lau fionga le tai el toto oli ai sa matala noa male professor meaning he was in a university. He made it to the university. But you, pe tanga fa uma whaingo tana. Ia, a oe lau fionga le totori. Fa toru le leina esu e manua, e tele iau. Ai fa sa mors whaingo su e ngai nā taimi. Mai whale le whainga, le ai ma se tato vai e tunga, ia na tali e ana, ia leo le. O le motafono. Tali e. ASEA, nā foi leilo le leia fesua inga I e whai tai o le tu. Ele ni me moi. Ele ni me moi o me pe fōringa mai. Ele o fetu ia I foi a o le mea lea. E late au mai le humor. Sense of humor. Ina ia whatupu fia tatu. E o foi lai lata ita foi whanongorongo. Pe ita te misia. E ta te misia te mia. I lata whanongo. It was fun. A tu whalongo le tone nea na leila. Lala whalongo tatu. Na tali e ai lea foi. Na tali e tutun. Na tali e. ASEA. Leanga e lama pea le meo lea. O le ola whaia ina. E lama pea le ola whaia ina. Ina ia. Mai o le ita le uma. E le uma. Tau te tala noa foi whamangalo. E le mawhaina ngalo. ASEA. Unless e build in le meta o le love, meta o le lofa. A lea tatoro, e lise lofa. Na o upu amatala, ai le mawhaina tupu le lofa, leanga o le lofa, e mawhaina ngalo ai mea. E mana tua pe le mawhauwhau, ai ngalo ai mea tupu tuana, e ngalo ai whainga palota na whaia ina leanga ai, I le lo tasi. Wai le la le matausanga, e le mawhaina ngalo mea isa anchor. O le ita e tō mau pere ita. Tau te whiu ara whai me whai whawhi mangalo ai. Tau te tilo fo isi te temi uruma. O le me siling whaingta. Ia wha maoni tangata o lo I te tonu. Ina ia. Ali ia e me le leima me sili. A whai ene mea tamwhai. Auane I aini mea whau leanga. Auane I tamwhai whawhile mu. Ia le nofo le lei. Ona o ni mea o lo I tu atu o mea. Ai a whai e moni le lofa. Pau ana mea e le tue. Wa leo te whai. Nā tu te tilo. O le tension na vale le va o la auli. Ma le tōrua lea. E le uma le tension lea. Ai a fua I lea. E a fua mai I le mele le amtanga. E le aise a lofa e mwhai ai ona. Tau te tala nolo me tau o le lofa. Ia o le nā. Wa fui whato a wha mangalo. Ina ua iai lea lofa e le mwhai ei ona toi. Tātou te manatua pe mea. Ai le mwhain tātou toi Fetalaiga. Ina ua moni le lofa. Manatua le whai ina le rua oro tasi. Ai le toi tai. Isa, ina ua moni le lofa. Ai langala o le lava e tau whai tutu le afitonu I. Ai le o mawhau le atunu. Ia Samoa. Mai tātou nei. O lo tapua ia o la tau whaiva. O le tam whaia tau whai whea eia se su le lanu po ai ma losilo na lanu.
Po ai e tonu na ia, po ai e sa'o na ia. Ai le mafau ai la. I tangata o le Taunu'u na fa'asaufafa'i ia la tau tonu. O le motofono. E le mawhai fo ina tupu mea lea. Le lenga, tari tonu a le tara le whai atu. O a nisi mea la tue whai. Le la o le whātau sanga. Then one more year. Right now we are talking about the next election for 2006, 2026. Le ala le si le lenga e whai. Ane me siring whaingta. O tangata o Tupa'i, tangata i te wharono, tangata e leni whaiwhi au. O tangata a whamatala me mta o sirisiri, e whamatala me Tupa'i, o ka he sone. Tatou ora lia. O lona winga e o si mea tatou, le wha o ngā Tupa'i e tatou te la lafi e mea. Wala na whapera o tala noa. We got year and a half more left before the next election. O lan mele turai mai. O le ale wa inga le e wa ai elu tatou tunu. O fea o fua mai ai le soifuanga ma le ola whakirusiano o lo tawhatolu ai le anga nuu tu la fono ma whakirusiano. O fua mai. Ia, orina. E manaia le toe wawa ai le lei ma le toe sila tutua ai. He langa ua, e pe toe ave ese ala upuia ma le hansat al fono tele. So leo whanongono iei le lalo langi o sa moi so se atu no. Lau le ngaoi. O tofa whongana iei. E ese ma le sense of humor lena Talanoa tupola ma ia tupua ma totori i tofilau. Sense of humor. Ma nei e tari e tangta uma. Ana melen tupona lila. Pe lua minute na whai ei fe upu inga lea. Ma nga i mai e loa peia o mea tamiti sole. Peia o mea tamiti. Io e. Ai a fua mai whea mea ia. E a fua mai ina ua le loa me ta ua to ila popo. I whainga palota. Se vai a sa moa me le amtanga. Na to ila loa le spare mia, malolo le lei, pese whaili. Se i whato ato e ongongo e ilunga. Ina ua. E le whapea fo ila le social media, whato atu punei. Na i fo le social media, i le vaenga, lua se furtau sanga tanuai. Anela blame lungo social media i le teminei. Ua fuai o na le lalo ne ai. Sa iei fo i se fulu lima, the last 10, last 15, 20 years ago. Ua ilunga le social media. Le na alu le miliona tatu atunu. E tausa ili ei o lapi. The last, 5, 10 years? Vai tupe mau sa mo na alu sa ilinga o lapi. So social media was there already. Been there. A lefto a haria i mea ia. Ile no fo inga nei. E a fua la ilea. E whaingo fie una manino i tatu. E a fua ina ua le loa le me tau o le to ila la popo. Ai a fua le ana le loa le me tau o le to ila la popo. E le se alofa. Ana alofa ile atu nuu matangata na tu ua ilunga i. Male i tu malo na tu ua na i tonu. Malo lo le faiste malo longa. Il pese fa ili seia. Se ia iai se teimi le lei. Te ia toe a fua lei si whainga palota. Ewe. Na mai e lango po a mea lo. Fi nau te tonu i mea ia. Ai aua le tau lama i te tonu. Ia vai la iai. Tilo foi la iai. Na alo usoso atua e whai iai lau research. Wha ale mawhau.
ina ua leo te tele la auli marimoni. Lale lesi leo lena tolu ai leo ntou whaafonga iai. O lea. Whatu le lafo. Whatu le lafo. Lale si leo na tatu loana iai. O le leo le taitai o le atunu. Whatupu le file mu. A o ia mea uma. Tatu te whaai tetea iai tu o mea ia. Ar fautuanga ala malea le tatu a Polokalame. Tai o le atunu. Auto waro lofa ia Samoa. A o iai ni mea o natia. Transparent. Marito pisa umi. Transparency. Accountability. Good governance. O lautonga ngana whaafarifono lena. A le fōringa mai e ala na me vesi whapia. E iei mea natia. Now, mai lo le lima whaafōringa mai e taumwhaina na. Aware pisa whaafonga le atunu. But still, I believe there's something still behind the scene. Samoa, the citizens of Samoa need to know. Ele leile whawhaingo fie o na whawhile mu. I lalo le whaamalu o mea moni i a tupu le file. Ai lero tamwhaia mai e whaatupu mai le file mu i le ainga Samoa mata mai mo atu. But behind the scene, there's something black and white we don't understand. And o le alava le mea e leo o le alava le mea vavao e leo i loa e le atunu. O le sao i le transparency ma le accountability. O te whangana upu. Leanga i moa uai to me, myself and I. Manaia le whatupu o file mu le taumwhai e. But really, are you sure there's nothing else behind all that? Are you sure? Mauti noa ia tupu file mu ma le vaai atu Samoa o tau vevesi menuina, and you make sure o mea uma behind the scene that Samoan people don't know are okay. Pele o lama isi. Lea la ua whai mele upu ar whong fetalai. Toi tālo sanga. Ave ese upu ia. Ave ese upu ia. Le motive nga whai ei upu was a wrong motive. E ni upu foi le e ei se sense of humor. No. O upu ana au mai yo e mai ama le wha moe e attack le tangata. Ia oti le anganga o le tangata. Mai whalongo i leo. Ai whalongo nei le taro sia i toi mauma se si. Whalongo nei le leo tupua. Ina uwhai atu i tofi lau eti. Le fionga le tutori. Se so ia se na Fasko si pineo e maru tupe la tu te la tu. Fermina ruile mose e feo fa fia mai. Le tone o tone avi. Ai ku po lunga nga fa pea nga lima nga maka fa misole. Ia. Misiona leo Ioe
Sa matalanoa ma profesa, le ale winga o le talasa, sa nofo to tono le potua o sa le inveske. Le mangai, fale aonga. A le mea la lenka ku whanongo nongo ngā lila. Kua le es fale aonga mawai. Ai mana tua. O le tū o le minsta o whatuanga. E lango lango le mata upu. A le teitai fono ma le minsta. Ioe, o feso o ta inga. Mate konolosi. Na mafu ai, o na tū le suilea. Suilea o fale tatoro. Ioe. E tū malea, male ita tele. Lalan mena o iai. Ia le lau whanongo longo Samoa. Na matua I whaafonga Samoa atua. Ioe. Lauda ngoi. Ngoi lea. Ele I ai se taimi na ngina ai se taunga oi ina o le sui o whaleta tolu. Na i se taimi ta uai. Na i se taimi le lea le tatu tala noa. Na i se taimi na tala na le lei ai lana tāpenanga na tu mau ai le whatutua ina o ia a o whainga luanga whaima pulo na Vale. Na i se taimi. Na i se taimi. Na i se taimi whape na tātou waba. Na i se taimi na sau na mafuai o na esele sui o whale ata tolu male pūlenga na Vale. Ai ASEA foi na mafuai o na esele me Vale. A lea ua na whaamatala ma ave le taunga o ina le minsta. Ai eni mea sa molia li whatuipui ia li tulafono la auli ma whaamaunia sana so li tulafono I le taunga oi, le mea taunga oi. O le ala le ala mea, o whea tosi ele leina o le mea tau defame, defamation. Ele consider mele o defamation. O le lau o nga oi ani yet, ele iai se so li tulafono na whaamaunia se so li tulafono o lea minsta I le mea tau o nga oi. O ala me toi ave ese mal Hansard, o ame ko ave ese. O lea ua mau talinga o tangata o le atnu. It's not for Hansard alo o Samoa whaafongafonga, o Samoa whaalongolongo, mau le whaalongo. Le ala tā ua o toi ave ese. O le ala tā ua o toi ave ese. O le tu o I pese I o sa ili le lumana I o atu la iei tonu mea. A o whaini whaamasinonga sa ili ni mori mau e o atu o leito tonu o le Hansard mea. Ioi. Toi o ta whaanoa noa la vasole. Toi o ta whaanoa noa la va. Le mea tau le false politics. Leito tonu I. Poro kiki ele elea. Lai lau tu te ro le leia me tala no iai. Ioi. E mala malama le lei me tala no iai. Aia. O le mela sirina leanga. Sa sirina ngata la tu fi nau ngai to tonu lava. Ai langa o le ufa longo longo uma Samoa atoa. E le o toe le tio fa longo longo. Le tio fa longo longo le tio mata mata. Mai mo atu I winga matanga o upu matala. Pa fen fai le mea tatu. Ai. Ai. To sang non fia nei. Le la alu le toru mal afa. And then 4 years, 1 more year to go. And then the next election.
le ata le whaamatamata I tātou Samoa. Ti ngā lava ono tātou whanongolongo I tala matango fie, o le whainga malo, le awhato a toru, le whātau sanga, compare I le 20, 30 years ago. E Vale sini. Mea o lo tūla I mai I Samoa, ma le ati na e ina o Samoa, mai ai sa e tau sifo mātū yo Samoa Atua. Mori mau Samoa, mori mau tū malo. Eoi. Na to tongi mo mua whape se isi apare mia ni pili o tamaiti universite o le atunu. Tite. Na avatu se whainga malo, se pe awhapea leo pitu te whaima mea ura le wilpaelo masisuo. E o mea te mnei ai aisi a inga pito vai o le atunu. Na to te le affording le suo ma le wilpaelo. Na i se whainga malo ni whai whapena. And yet, le malo fto atu le mai ile whātau sanga. 3.5 years. Going on to 4, 5, 1 more year ago. Awa fia mela o sapi ele atunu. Awa levanga ngofo mai I whainga malo. E au mea ngai ko ke kaulangi whai mai o le me ke savari oso kud Vale le savari. E makua I iwi ele fia awaku I tourist I fafo. Ele fia vai awaku elengi mea ngai fia vai tourists. Ele fia vai ngi wharkiwaka. Leanga tourists they know they fully understand. O mea umamea. O mea o leo kam whai more than nice Samoa from overseas. From the big countries. Yeah. O mea o le kam whai le malo ia more than nice Samoa. Just like here in America, in New Zealand, Australia. Ai leo le mea na fia va ai mea ka the real tourist. E fia va ai le ile original Samoa. O keu matanga, keu nguu, whai mea ngai, e fia va ai mea ka o le tourist. E le fia loko le tourist va ai se mkau kia se wharkiwaka. O so fa for Vale le savari ko kong, Inga nge se e kia ai o tau mena, le ai. E le o le watu tourist I Samoa, e fia va ai I le mea tau o le Samoa. The original Samoa. Lala me fai. So le fai keu fa le lei mataanga o le atunu. Ka penga fa le lei ngu o mawhianga. Vai o nuu. Ma mea umai to tono nuu mawhianga. O mea na e fia mata iai. Ma keu fa le lei a mio kanga karuka kongu. Mea ngai e fia va ai me ka o tourist. A ora ka ku mai fa pe ia maurulunga wharikiwaka. A waku fo I mea e fiu e wharikiwaka lolo mea e oko I kangakangi. I lo fia va ai ngi whare ko ngā whare fia mangia. I le o le mea ngai fia va ai ai. Ewa. Ewa. Ana ua maulalo le loto. Ana ua aluifo I lalo le loto. Fia sili. Ewa. Ana ua aluifo I lalo le loto o tangata fia sili. Ewa. Lato wola e langit pepelo I sangata. Lai mele ua tuele au ia o ema tilo. Po ua fia ni pepelo ua fai ia Samoa. Kele pepelo le olang ato. Ale mana le ia Samoa le afuanga. E ti ngai per mele. O le tui o le oti mele o lea. O le toa tasi o le tangata na whaia le mea na to I lalo ai. Leanga o le tūla I mai o se whainga malo mo se temi umi. E le se me whaingo fie ni whato I lalo. E le se mea whaingo fie le whato I lalo ina. That is my word. E le whaingo fie. E le whaingo fie le whato I lalo ina o se whainga malo. Fia se lau wafe kausanga kanukule mai. 40, 30, 20, even 10 years in power, that's a lot of years. A lot.
Ma kau ke fiu e whakongkongu le tulafono. Whakongkongu le tulafono, whai le tulafono, whai le tulafono, whai. Ea. O tulafono ai. Tulafono tato. O aina toi solia. Toi solia tato. Ea. O aina toi soli mawha. Solia tato. Ea. Ma o se taimi le tala whaasolo pito Samoa i le lalolangi Atua. Le no fo inga lea, alea, ale whaatua tua i le atua Samoa. O no fo inga lea. Fo inga lea, lima tau sangani. O se no fo inga matau tia le nei i tala whaasolo pito Samoa. E le i malo lo le meo lea. Le ola tau whaasese, ma le ola tau whaaleanga. E la lau pea tangata pepelo. E la lau pea le se se o tu la fono na mafono tu la mai. E la lau pea lalo le fale ie. E la lau pea lea mea ma lea mea e o mai ale oti. E le ngalo me ia. ASEA. For someone was in power for that long. E le whaingo fie o Natalia. E oi. E le mwhai o Natalia. E le whaingo fie Natalia. Ai ua manga ese ala. Sa ili a wala ese. Se ina ia. Tau mawhaia e ta lepe le whainga malo o lo tūrai mai. Ua mga ala ese. Sa ili lava lea. Le mele ina ia. Au le lava o te whai atu. Sa moa le atunu. E fiu e toe sa ili. Isia langa ua inu sa moa i wha manuianga. For that little, le taimi inatu. Ua inu sa moa isi tama i taimi. Compare le 20, 30 years ago. Te ofo fo iau ia sa moa. Ai la tau te toe va ai le melea. O te ofo fo iau ia sa moa. Ai toe ioe. O ana fea na inu ai ni whamanuianga whapea. O ana fea. O ana fea na, o ana fea le. O ana fea. Ai, o leo te whai atua lau tala moa, ura vai ana leila. Ia, mena le nyau whai atua lau tala. I totally disagree. Leanga a whaina tam whai whawhile mu in a good reason. That's a good thing. But a whai o yese me tua tu whawhile mu, na while mu, el whese se ingare ana leila. Na lele leilo la ia. Foi le whai atua tala. O le mea atoa lava. Po hafe se inga na leila. Awani whape o le ai. Ua leva na whawhile mu e le atua Samoa. Wan san Taunu'u e tala le lei i le Taunu'u. O le whatala le lei o Samoa. O whawhile mu ina fo ina o Samoa. So whatever. Been there. A o ame tula i mei te mine. O ave vesi e te mine. Ve vesi ana whai e tato. Ioe. O nei a tato ua mea. E le ni mea fo mai le tua. O tato. E le whapela ve vesi tato. E wha moe tato. E sau le tua e wha... Ioe. Mea na le tato tu sa ili le taimi. E whawhile mu a tato. A le whawhile mu ino sa mo i me tau tau me whapena. Ua levan whawhile mu a sa. Whamanuia fo ile tua ia sa mo. O la u lem tau susiri i le waaile atuanga mea ia. Tau te toi whai mai tatalo. Tau te tatalo o le tua e whawhile mu sa mo. A le tuatu. A na o se tua e nofo sa fo me whai. O hawhile mu ko ke manga o iei. O i a whai e o ko ua umanga o whawhile mu. Ua umanga wakul kuspa ia wakul kala leiko ki whai kau oi. Ma whawhile mu e o ko. O ngisi me ko ke vivesi o mea lava nā le tangata e whai.
E sau lalo lea, mumusa e sae o le ita ma le loto leanga. Mea ngani ngako vevesi. Ele se vevesi la na whaavesi tatu ele tua, uma na whaafile mu tatu. Ai ana na vevesi tatu. Mai ai si o tatu, le melea, o lea. O le manao, o le paua, o le amana ia ele lalolangi. E manao le mea na. Ia e. Mena le na vevesi. Ai mai nei mawhai mai tautea mai e whawhile mu. O ha whawhile mu ka koe whaia. Levang whamanuia le atua ia oe Samoa. Mai ia le amtanga o levang whamanuia. Mai ia o tautua āmata ioe. E leo se whamanuia na. Ua leva na whawhile mu ka kou. Levanga wakulang kala le lei i o lau whanua. Ea, e while mu o ange whaikau whawhile mu. Ai leo le whawhile, e leo le wakor kala le lei, e mai whai mai le atua e whawhile. E le whapena, le operation, le atua i atato. Mena na lenga insert le melea. Le me pa e le nunga i. The reason why whaangar ka malea. Le har whaangar ka malea. E tonu whalau. E control. A control la tatu loto leanga male ita pea. Le har lumana i tatu Samoa. E one ngalo. O le whamanuianga a le atua i a Samoa. Le lava e move vai le atunu. E move po le lava tam whai tangata e toso i dalo. Samoa is still moving up. Yes. Po ai ar tangata e tau mawhai e whaaleanga lea mea ma lea mea. Male whai ngā malo lo tūlei mai. Let me tell you one thing. No matter what we do, the country of Samoa is still moving forward and up. E sa ope se. E fiu le tangata o lo iai pea e tau whai whaaleanga mea. Leanga o le atua. O le atua na whaia le langi ma le lalolangi ma tangata uma o lo tumu ai. O Samoa, ele I whaia e oi mau. Na whaia e le atua. O lana Samoa. O le Samoa le atua, ele se Samoa oi mau. O tato, we are destroyers. Not only to destroy Samoa le atua, but also we destroy the... We also destroy the creation. E sa ope se. Tau te fiu e whamatala. Tau te fiu whamatala. Ai tangata ele atotoa le mawhawhau ele atotoa le loto ele ioe. Ele eise lofa o iai. O mea tau te whaia. Ai le anga ai le tunu o Samoa. Samoa still moving forward and upwards. Yes. Tau te fiu e toso I lalo. Leanga o le Taunu'u ua whaamanuia ele atua. Whaamanuia ele atua ni wei. Taunu'u uma o le lalolangi. Who is the creator? Who's the creator? God was the creator. O tatou. O ana mea na whai ele atua. Ele whai la ele atua lana Samoa. Na tu la fwa ile pule ai le tangata leanga ma tangata sawa. Le tala nao e tena. Ele o ina le tala ia e tena le me fua me le me taula. Natural justice. E fua mai I le tala le whatoanga ia e tena. Ele I whaia ele atua le whatoanga. A tamu ma ewa o ange wa ai le melea. Usi ka I le me whai kuia orua. O whena whai ai. Ngā kuli ma whakoanga. Asia. Leanga ele se whakoanga ele se lau ele argangaka. Same thing with us Samoa. Kau ke whioki. E uma o kakou, kau ke oma o kakou loko leanga, uma o kakou kaimi. A o le Samoa waia.
Samoa is still in good hands. Ele poaka ko whainga whaleanga ile mea whaleanga ile mea whaleanga leo. Samoa is in good hands. E fiu ka ngaka e tam whai e whaleanga. E fiu. Ele whape e tusa whai pe sui le maro lesi taimi, sui le maro lesi taimi. Samoa is still the same. Leanga ele se lau ile ele o se tangata. O le mea patino ile atua mo oe mau. Mena leina fina finau ma ina tangata isa. O tato me to tino. Tau te ai atu tusa uma iai. Pena e whanau fafo. Lai iai le ruto oe. Te tu e ele yelo whanua. Mena leina ina tangata ilea. Ile LTRAO8. Tu sa pe toi ave ese lalo mai pe tu. Male acting a iai le mele. Pe toi ave ese whanua tau Samoa. The question is, and why was this tulafono? ASEA na whai tulafono lea. Pe toi ave ese mai lalo I tu polale acte tu iai o le fasili. In the first place, ASEA na le stalai under here. You're not. No. Yeah. Tata besi te tau vai foi. Ia ona. Tata besi. Alofa o tua oi, au e malana. Se ia muta, lenei folanga. Fa'atutua ma fa moi moi, ia tu ma peo. Aole alofa ia fa sili lea. E o te tautala I ngangana a angelu. Pe whai moa u le lalo langi, malona manalu. Auna, male alofa. Ele toia ma upi fofonga lo ufa aula. Alofa ia tua oi, au e malama. Se ia muta, lenei folanga. Fa'atutua ma fa moi moi, ia tu ma peo. Aole alofa ia fa sili lea. Fa'atutua pe asa Vale ia langawa. Fa'amoe moe e malutia oe I whaingata. Ia manatua o le alofa. O le alofa ua sili mea umana.
I'll end my lover. Se ia muta lenei folawa. Fa'atutua ma fa'amoemoi. Ia tu ma pea. Aole alofa ia fa'asili sili lea. Aole alofa ia fa'asili sili lea. Sa mo le la vatusia utamai. Le vatusia utamai mta usisili lea. Mena ni no fai atu. Tau te whalongolongo e te talo fai mai le atua whamanuia i a Samoa. Le atua whawhile mū i a Samoa. Patu siau tamai mi ele vanga lea. O Samoa. Levan manuia. Levan whamanuia le atua i a Samoa. Maona ele. Ana le whamanuia le atua i mea umaia. Le ola ni la au, le ola ni mea uma. Ioe. A o le whamanuia le atua daily. E le ona o lau tatalo, ma lau tatalo. O le atua ua leva ona whaamanuia i a Samoa. Ma le lalolangi atoa, because that's his creation. O le mena whaia, e whaamanuia i ai, mo ai, mo oe mau. O oe la mau, o tā ua o tangata, e ta tau ona tātu li loa le talo lea. Fasa o le mawhauwhau o tā ua. Fasa o le mawhauwhau o tātou. Eoi. E leo le atua, it's us, it's all about us. O tātou te whaim tātou langa i le atua, ioe. O i whaiwhai tātou tātou, ioe. E ai. Whasao si mea tātou. Ioe. A tele so tātou tatalo. So le Faafetai le ola. A tele so tātou talo. Whamangalo mai i mātou tusa. Ma mātou a mio whea ngai malau. Fio e ana i mātou e ana, ele ana mea uma ia. Ai ata tala tātou e tumu i lea. Mana o ngai, manao. Ua levan whamanuia. Ua levan whamanuia. Ua levan whaafile mu. E a fua mea ia le whaimi tatu vevesi. E mafua o tato. Ia, aile leipea na langona so tatu sao. I fono le tatu atunu. E ni mea whanoa noa na utiutilo i ena nei mort. Samoa, male malu o le tatu, o le tatu, o le pale mene malau, male malu o le tatu whainga malo o lo tūlai me te mine. This is your time. You need to be shine. Stand tall. But guess what? Na watu au so leo vai alea. A whai tawane lelei. A ale ai. Iai ale va inga leo te va ai malau whalongolongo. So se taimi a sau noai te tai o le tuangai. He still the man with power and he's the one in control of our parliament. Alo challenge lea. Alo challenge lea. We need a leader. We need a leader to go against. Imea. E te tau te whalongolongo Samoa. So se taimi e sau noere te tai o le tuangai. E peia o ia le pare mia. Peia o ia le... And I hate to see that. Amena lena ina ia lauli. ASEA.
Isa. Ai. Mo wai ana lila. Faafetai tamatai pale mia i lana tamwhai. A peo leo watua siap tamai mta siri le. O lea. E tau tiri tui tatalo i lea tue whawhile musa mo. I'm telling you, that's lau stilo na iai whaam tau siri mena. Aisa. Levan whamanuia lea tua. But our life daily e fuai on whapenar tatu tatalo. Au le tua ia na te taiala o e mau. Taimi o le soifua mle o la. Pe tatu te tatalo, pele ai. Pena lava. Ai ai le taimi o le atua i le tangata. Pena. Samoa, o wani i toi whai maisisi tau whai whaafile mu Samoa. Le ai ma se tatu pau toi whai ua leva na whaia e le atua ngaluenga le lei i a Samoa. O le ngaluenga le lei. O lana tala e le lei. It's gospel. Tau te oe whaitau, ma muli ai, ma o ai, ma whaatonu ai, o ai whaatonu whapoto ai. Ai leo mai sole, tala no mai Yesu, o le tua, le tua pia. O le whaatino ina o mea. As leaders of our country, e misi atua. I think an allow at the pale mia sina isi 10 minutes or 5-10 minutes o fe upu inga ina whaia nila. That would be nice. Langa te tau na o ia le tangata tau whaleanga. That would be nice. I lo ulea tatununga. An alawa sina isi 5 minute e whai ei whela flofo inga ina whaina nila. Then some more will see who's the right person and who's the wrong one. Pa wale la ulea moni mau. I le tamatai pare mia. Te tau toi sila tutoa. I le tai o le tuangai. So se taimi e saunua, po ai e saunua iai. E whaatonu o lana whanau. E na te he knows better than anybody in that parliament. E le o whai tau e le o mawhau i le te o le tuangai. So le, se o fui na whai mai le fui o i Tumalo te Tasi. O whatumtumunga na au mai i ai le whatumtumu o i Tumalo umo Samoa. Ai le o so na talafo i saunonga pe o le sifi tu tono o le panemene. Ia. Vai la auto i te le o le mele na tupana li la. Ia. Ato te tatonu la tala le la fai atu. Ato e pisa ne se temi o momo. Tau te mantua foi le tala le fai atu. Ia. Se i longa la vai ali ia e mea o lo na tia i tu tonu o mea ia. Ftoa uma mea ia. Se i longa e ali ia e mea ia e. Fatoa uma vesinga ia. E ali ia e whapewhea. Langa ia me ia na tia. E te sira fia le lei e tu te lo le lei saunuanga.
Tu te loa, e te lesi te mita wako, si ilunga, si ilunga, si ilunga. E vai e trola a maua, sui tong. E lema fai na soronga le lei metu, e tele me na tia. Te ilunga e alia e me na tia me ia. To ai lolo le iu soronga le lei. Au feo ta o toile transparency. O feo ta o toile accountability e ngana so iai. Ni upu tau fa se e upu ia. Where is a good governance? Sounds good to be true, but it's not. Anyway. Yeah. Lela o leo watu leo sabta tu telefon mai Samoa. Tatu telefon mai Samoa. Atunu telefon ngai mani taimi e o mai ai ia le tatu malo ia le tamatai Tupa'i. Ia. Ia. O leo watu leo nofo mai le tatu ai ti tuo nofo. Ia. Ioi. Ai o le tatu nunga ina o to sa ili le lema o fai tau nisi o ale minister tonu lea minister fianga to susulu le o ia fa manino ai o mafua ona le toe na toe tala fianga ai le toe tala noina ona le wa ese malalo o le RTRA08 ia le tula ia fanua tau Samoa customary land but still the question is ASEA na tu in the first place. Pe a whaira le wa vese. Tu lalo po whatever act na wa tu iai. Lalo o le Samoa land lease, whatever. But the facility na fia tutuli loa. ASEA na tu lalo melea in the first place. For that long. Le la ana le tu le mai le vaanga fou, le malo fou matam fai loa separate mai mea. Ja, facility na tu mtai. Facility na tu mtai Samoa. O le fie loa pe ASEA. First of all, lan men fawele tu la fono. ASEA. A o ai foi na drafting tu la fono. A o le ali fa moe tu li matai. O le tu la fono. Ia, la tu tatu tala fo le utanu me tatu tala mai Samoa. Tala fengai mo le o mai tatu malo o si mena fafo. Fatalo fatule si fongo le tai au fou ili nei fo itula ai usi mai whaafonga ia nā tamua. E to e usu ai le fono Masani le mauta whaitula fono Samoa i tia whau. Tala no aina o li pote committee ngalua le Parlemene le tai au le Salumalo, Fetalaiga. Mai an nafin sa no fa amino ai le fionga te tai ul malol te mai tai Parlemia fia mena o winta afa. Ile li pote le steti tausi. Matulanga o whainga whaavai le whaatatia o li poti matali. Sa nol Parlemia o ia liftu na inga o nisim tanga aluenga o stasi suinga o tu whaatasia le ilalon tanga aluenga i tasi ta uptau ele. E au fiai este tausi sa la sima le fono whaatono ele ilalo si siomanga. O le whaamoe moe o le malo sim tanga aluenga o ele. E tala noa ina li poti tau este tausi e ta uam ta upo au mai li poti. Ona o lo sawi lunga o li poti whaaltau sanga. Ona le sota inga o whaala poptonga mga aduenga malo ma tu whaatsia o ele malo i lalo. O se whainga e tasi e maisa le este te tausi molona whaawau. Sa no fo ifia me o le este tausi o se aseta o le malo o lo whaanga o ioi whaapisi ni si ui e ngau.
ai ei vaenga o loo iai tutuanu. O lea ua whaanga o ioi mo o loa awina tua I fafo. Ai mai sa o fua whaatoanga mal whalelei o kilani. Taimi o na fola lea o whainga whaavai mautua al malo e winga ile liliwina o whaala poptonga I o le estate tausi mal sala ASEA Samoa le Samoa Land Corporation I lalo se whainga e Tasi. Ai le ave ASEA I le tā ua mata upo langa mai. Ile estate tausi le whaonga ino ana aseta mal whaala poptonga. Whamanino le whiongal pāl mia le ngau e tele tupe le malo e aluai. Ua tau ana fua le alu iluma se awala e sili e whaonga aina mea. Mai lawal pāle me ne tal tonul ta e o le tua ngai le HRPP o le sa pāle mia I tau sanga I fia watua na I Tuilaepa sa I le malia le ngoi. O mata upolo o Talanoa I pāle mene e iai whautuanga mai na te le o Talanoa le ngau. E iai ati na e o alu awa e mawai tupe. Na whaatusa sa mo I atunu I fafo. Wa onga umalama e whaapisinisi a ele o whaapenau tātou malo. Sauno fo I Tuilaepa iai ati na e alwai tupe ai tau lava on whai. Fai pea awa e iai le tā wa le Taunu'u a tono ele I o le taimi e tula I mai ni ati na e tele e matuali liwa I le estate tausi le tele o tupe e maua mai ai. E pei o le ati na ele o le vanila e tele stupe e maua mai ai o lo o iai le maketi o lo o ngā rulu e whaatasi ai. E le tali foi tau le whengal pāle mia I lungo whainga whaavai na tau e fia mei. Tai a I ngā saunoa ngā sui o anoa ma am Tuilaepa I le puipuinga o se aseta. Ai o le saunoa mai whaapea pe ngau tau lava on whaawau. O le tali le whengal pāle mia e whaai tete lo na tauwhi I le tau ave o se manatu whaapea. E mana tua o le estete I aso la sa tele tupe le malo sa mawai. Ai o le fasilia fia mei o le ale mea ua ese le nā taimi. O le malo le ua iei nei. E tātou te talanoa I le mea o tupu. O le whaapea mai o Tuilaepa I le tā ua o le vanila e sao. O le isi lea la au mawalunga le mamafa. Ai le iloa po ana whea na ngata ai le asinsinga a le nata I tai I whaatoanga vanila le estete. O le mea o tupu mai e whai ati nae e le sustainable. Po le mea le o lama le sila fio tangata o le whainga o le ati nae o fasili ni ai. O fasili e o lo whenga iai ma whaipule. O wa ai I le ati na e o le malo. E wha ai tete lo na tau fia wha au mea ngau a wai ai lo na taua. O le taua e ali mai ai se tamau ai ngau wha atupula ia. Ai o le isi nau lau tele e iai lava mea ngau ai te tau na wha au. Sao no te e fo i le fionga I pāle mia e le a wai lo na whina ngalo I wha au ni mea ngau e pe on taua e le sa taita ia le malo o mawai le sunga Tuilaepa. Sao no fia mea wa onga e leo se pisinisi a wa o le mea te tau na whai. Ai a whai o wha pisinisi e te tau na whai le lei. A whai wa lea ma whai le malo o na su e lea o ni se whaia. Tātou mana tua le taimina le lei ai le estete ma le taimina tifai. Wha mana tumai e fia me na tifai fo ina ua tātou o mai tātou e pu lea tātou estete o le mea le na e tātou wha ai lava tātou iai. Ma lawal pāle mene o sa nol taita e le tua ngai le ato le 5 tausanga e tuai mai ai lipoti. Lipoti ia na ia sainia ia ia anuali o lua olua Tasi. Ina ia vaveane I le maota I lo ai lo I tau o na avele komite au mai le maota ia vave o na fufo. Sau na fo I Tuilaepa ai a 5 tausanga wha atoa au mai se lipoti o le au ngā atoa. Mo le malo o tu. Ai mai se le maota e wha avai ai le tūlanga o le anga I luma po le solo I tu o se malo. O le ala lea e tāua te le ai I tangata o komiti o na whaavave ala tō ngā ruenga ma au mai lipoti nei soa lau pulei pāle mene. O 5 tausanga ai le au maia. E manatu Tuilaepa o whaianga tele le komiti. Lipoti lo o sfuiva ma lo o lusfulu ma nei ala na saini o iai o stein pupu lea o se fia me e tau o vela nam tā ngā ruenga. Sa fia rua tu tonu o le lei lava me uma. O le lipoti wa avane e le ai lava ni whanua o whaatau ai saina e pe o na sa malumalo ai Fetalaiga. Whaapena fo il whaataunga o ni kasa ka poni. Ngā salonga lava o le Parliament le aso nafi le na sauno ai le whionga I lau le mali e toa le watea polata I vau fose shmetu o tanga I le malo I le lua tausanga taluai pe whaape whiona fo I le whaafitau le westete. Taluna tula I mai le malo pe whaape whiona tonga fiti le ngau le westete. Sauno le Parliament wa umana sui whainga whaavai pe o ele le MNRE sa la si ma le weste. Doi a puti ele o le Taunu'u, ia malu I launga tasia le lisi ma le vainga o ele o le malo. E whai le lipoti le nei, o lai olo tau a vea, e le fionga la auli le vainga o le mtanga luenga pe o na ia saunoa, ai o le westeke,
ua tapena ai le Export Authority o Poloka Vanilla o New Poloka Koko a tina e sa taumawhai ele estete na sa tatau na lava ni tupe ana o le 5 tangata ai fitu se fulu eka Poloka Koko. Ele taitai ona lava tupe na ave le malo e whawai le westete. Sa nola auli o Poloka nei o le Koko, Kofe, New, Vanilla e au mai lalo le Export Authority le au mai iai e ave ai tangata po commercial farmers e la tau te langolangoina le Export Authority e whātu la isa i tutino o lo oito tono le westete. O lea wa iai le Poloka o Vanilla i mulfanua o ai e fietau avea e wa aile lei tuu iai le avanoa. Le fale i au kilani o le Export Authority lea o la tau ngafa ma le vainga o le fale lea e o uma iai exporters a Samoa. E whai ma Taunu'u iai i a pusa o loa e avatu i fafo e tali tonu la auli o le tali le nā o ngā luenga o le asafarai lenei e fono umai exporters a Samoa ma le Export Authority e whaamatala iai fina ngalo le malo. O le mta ngā luenga lea wafua i mai le ministau ele le ofisa i vaitele sanga i male Bluebird Lumber i wha ngā o yoi mai iai le Samoa Export Authority. Le si fongo le taiao fau mana tamua whapoponga le asoa taiao ai whasoifua ia. Ia, mana Samoa na o tu whaafonga mai ia tātou telefou mai Samoa. O le aoina, o le tu whaatasia mana oina, ia matamwhai e tu sa o atu i o tō maotai lau lavanga ngana, ne ia whaingofia na manino malama i le au mātutua, mea o lo tutupu sa tutupu ma o le awha pia lava o na tutupu i tu Taunu'u lau whanua Samoa. Whaftai telefoi i le fionga i a portamaitai le tusitasinia i a le lua a mesene tanielu i a ona o tatu telefou mai Samoa. A o mana tu lewa ngai mai tatou malo ni nei tu la Afiafi ia le fuila o le a mati le Manoa. Ia e fatalafatu le tautua ma le aunanga Tupa'i a le ta faifai a le si ufonga le tai fou ia ma le ta Polokalame ia solua te Tasi o le vaiaso e ia le taofi ia o le fuiwa to e mai le tua lu soifua ma le ola ia e fa'auinai fe au manga luenga ia a o se fita fa'afofoga fo'i le tatou anu'u i Faatalanoaga e taua ia ona o le lava foliga o aso uma lava e le ai se mea e tofu le aso ma ona fa'ale ona lelei e watu le avanoa ia fa'atalofa mai le atunuu ia ma amatai aunaga o le Afiafi. Ia, malo Faafetai Tuilaepa, Faafetai nei avanoa, ia o le fo'oto e maua lao e mwhaena wheiloa i mawhaina whai se whaasoa, i mea o tutupu, mea sa tutupu, ia mani mea o fuafua o le a tutupu. Ia whaatalo whātu Samoa Lau Fa'afofoga'aga, so o se tu o lenei kelope o maua mai le au nanga si ufonga o tai au fo ma si o fo nei vai, ia malo soifua maua, ia whapea fo i whawhiangainga ma lātou whaitua so se whatawhaitaulanga o lo whapea o na lono manu wale upu le ola ia malo soifua maua. Ia malo fo lau so songa Tuilaepa o atu fo sa e sasa mai nei le uri i le amatanga o Polokalame ia atonu ai ama o se vai fufo le nei tu. Ia malo Faafetai Tupa'i i oe ia pe o le tala na fo ma ia tia wa me fo mai ai leo e mu mai fai mari e vai na mai ai tam fai io e mai fa fole io fa leo tele ia e se le pressa ma oe io e se un mala fo mai mala tu fo tuanga ia tato io ai fa tai le fo mo ni ia vanoa ia tati to e sa fa e fo ia wala va tu tuina o le fita fa fonga tato tu nu o mai le to le nai tu langi ma le talo tau vai O leo whate ia ina wa e whailoa mai wa sui le tau taimi a so ia le mela leo tu lai mai nga o ma switch li liu le no fo i le si laptop nga atu. Ia. Ai ta tele a mata Tuilaepa. Sa o ma watu se vaenga o lau whaasoa o e tau lauina mai se whaailoa se si whaapea e whai se molianga o se si ono whaapea woso whai le fionga le tamaita i minsta. O le lau te fia whaamauti noa. Po o ai, o le o te whate ia, Ia,
e sao le ua la o fai o le amatanga na sa wai o le sunga ia tong fe mana tua wanga o lomitusi famuina ia ana sa wai le falinga na o tau manino i le falinga o e fate ia no falonga tu le tau lau mai sa titilo la o le sa wela le swafa lo mitusi famuina fa pe ua whaelo mai se tangata wo so whai o le lana o siringia po ai le min star ta mai ta i lea ia o le ministerian tau mai ia o ai foi o Molipola ia o te tau manino atu lava i lunga o le whaafonga sa mo taimi nei whatoa uma o na mātala noa ma le fionga ta mai ta i min star o ia o loo ngafa tau lima o lasa ona chea ina se fontanga tāua i to tono New York. O le lana o whai atu, are you okay? O le ua sau, ia a le whate ia mai e le fionga te mai tai minsta. Le la te whape atu e male manino, male mea moni. O ua ova le tau wha leanga ma le tau wha se. Ia o whape e a la tau la tali ni vai, e atu e o so wha i le fionga te mai tai minsta, o lo alu i fontanga whalwao malo. Ia le manu la o le tangata ia te ia. Wa e loka sa o e a o tamasa sa o lei o i meleke. E le whape a ni le se ifs and buts. You just have to be locked up. Ia. Le te tonu ai se me fole le na ai le foi so lungo le social media. Pila na tau whapena mai, e longa ua wa ia le tamai mista, ia lua mea, o le sao ma le sao, ia si tatu tataria, o le ase tala mista, ua pa ia tu ia lea, tau, wa lea la sao i tua ma le tala, a whapesa, o winga uta tauna extra tight ia le tanga, o winga fōni mo tanga tano foi fafo, pe a whaisa. Te whamaoni atu e te pelo, o le nawa o la foi na atu il fatua ia sori le ata, na lafo mai te mai ta i la fionga al minsta, o le chair na ia le fono ta ua lo malanga ai, malanga delegation in New York. So e te pelo, whatever the gossip lewa a mai lunga le social media, wha mole Samoa, o mea fau, o mea pepelo, ma le tau wha leanga lava i nā te tele. Ai, sorry. E pe tau ona o pe o famuina masin saulunga o la tau tua o la Polokalame ma mai foi nisi o ona la foringa mai o la se o le usoia. O te tamanino Tuilaepa o te le Masani i le sui lea ai o le o te whai atu sa o au lang o le o umana mafso tai ma le fionga te mai tai minsta. E whamaonia. Sa le tataua foi lana a mai etu ai ngā la fonga whapia wa e yele tūlanga popole ia a o whaafonga mai foi le a inga le fionga minsta. To long, excuse a whaafonga mai foi le a inga le fionga minsta. Si ona tina, si ona to lua mal whanau. O tūlanga popole o iai tu enga tūlanga whapea. Oi, ia, le fai mai nisi o le tātou ai o ni saunoanga ale asi ngari foi ni Australia. Le whapea ai na te ave whafoni fore i oe. O masalo la o inale sa wai ia le tala lea i oe. Ia, ta amata ia i le ta ua Polokalame Masani mo le. Ia ta amata ia i le mea langa lu ta amata ai o le whai tianga o tala lafo i lunga o penga ta wha ilangi. Ia e maise lava la i e tu inga mea ia e ono Afia ai ia le loto ma le mawhawhau ristangata. Leanga o le tau te tala noa le defamation. Ia langa o ila, a le pena ofisilia foi. O fea tonu a tosi ele leina o le mea o le defamation. Ta whalongo foi la i tau ngā upu e na whaitu tonu o le whadwhaloni. Le ua o ele ngā oi. O la nana si tau. O fea tonu e tosi ele leina o le mea lea. Mana ia le whaasua martulanga le Tuilaepa. Ia, tangai foi mal whaafonga Samoa. Ua la lau e le ala e ngā oi lauli. Ai mana tua mai la.
Mana tua mai la. O iai ni ana whaamaumaunga o le tau leanga ina o le tamadi ianga o le fionga ia la auli mali atua i nei la fonga o lafo unga oi. E mantua. Whamasinonga umane sa vevesi ai whapea ua lawe wanga oi e le fionga ia la auli mali atua malon to lua a afio mai. Tolu se lau tau titi wha se lau morianga. O whena o iai na whaamaonia. Na whaamaonia i le whaamasinonga uma toi whaile apili. Ele ai se, ele i ai ni morianga na malo le fionga la auli mali atua. A le popolenga la le iai. O ele iai se mori mau, ele se whaamaonianga tūlanga na, ia lena lafo fo ele fionga le. Ale la auli mali atua iai o ia le tatau na sa whai mai le tūla ono lea. He's a convicted. Yeah, la whaamaonia. O lo ia le whaamaonianga. Ai pe o tūlanga na. Where does the line draw la le defamation there? Yeah. O te ele tātou te le tau whātonuina le fionga la auli mali atua. Ona. I'm pretty sure. E o i nā tūlanga because ua la lau la fonga o le ngaoi ele i se whaamaonianga. Anya. Le tau whai atu ai le whātonua le fionga la auli mali atua. O le, that's the best option. E ave ai la langa ia defamation tangi. E le whaamasinonga. Ia, mea tonu ana Tupa'i ale no whai atu po whea tonu le upure o defamation. Le anga la tātou ola ili i whelafo inga in whenei. Corrupted, ia male le tauna no fo tonu i na ua mautinoa. Ta ola ave whamasinonga. Ele ni mese sei. Le i whamauninga. A ta ola su e nga oi lena le ua ngina i lunga e wale o tele le taunga le upu. A su e tula. Ele i ese me ufa amaunia. O le ala le ta ule mele. Defamation pesea. Po se defamation. That's the worst defamation. Yes. Pai male mautinoa. Lai loa wa leva na tele na whai whaamasinonga. Ne iai se mea na whaamaunia. Ia pe le winga tonu na le ta ua o le ta so ta ilim ta upu le te amatai. Ona o le lava ua whaafofonga le lalo langi o sa moiso stapa. Wa ngina ai le taunga o ina, a le tau te loa uma, le ima se solu tula fono ai foi, a la uli e winga i mele ta ura oi. O la felafo inga ai te tono le pale mene, ia mata uai le a pe o reu fai Masani tangata ni, o le tau pepeloina, ma le taunga oi, o sia foi minsta o le pale mene. Ia ele ani me o fai tangata ni, E mana tua fo Tuilaepa, a whai e te whai ele ni la fonga whapea. Ia e whai male mautino o iai ni mau. Yes. Ni mau e whaapine whaamau wai ni au la fonga. Ia. O le ala le tūlanga tūlai mai ai ave ni e lauli le. E le whaamasinonga. E le mawhaina whapea mai e pepelo tala ia. Yeah. Langa o le na whaafofonga uma Samoa. I Samoa, mātunu I whafo. Ia le Hansard o lo iai fo la tau kopi. Ia. Ia se vai lai ai. O le mea tō nuala nā le e tā wari tā tala noa. A le aso ufina ngalo, o le aso ulangona. O se mata upu e tatau o na ave aise pe o na o lafo ngai tō nua le whono tanga. E tatau o na mōria pe a tatua le mea defamation, o le aso ufina ngalo. O tu wale fea sa o Tuilaepa. O le mea wa tatau na ave tu la fono. Langa o le tasi le lua wa leva na whai. Leva na whai a le wa maua taia lava I te tono o palmini. E le whapeo ni mea na whai fafo. Le na whai te tono o palmini. Ia ua pila o le tati tala noa I Tupa'i o le na tala noa sa o mai a wha o ngā mai le lauri le uputa o le corrupt. Ma le wha anu le tatau na o mea moni, le tala noa mea moni o le sao lea. Ia o mo e sa o na mantua Tuilaepa. Le tatai ai tua le taimi o le lafonga ma le tūlanga le plestene o whanua ma swafa. Mana tua foi la le na whaile lafo ina ia whai el palmene le tonu
o le plestene lea. Mana o Tuilaepa toi whaatulai plestene longa tofinga no des, le sa te ele fionga ia fia mie manisi o whaipule. Ai lafo le lafonga Tuilaepa. Langa o le sori ngā tulafono ele i whai ai to tono le pale meni. Na whai fafo, na whai. Ala le wa mawa taitai a le sori ngā tulafono le o la fonga le whawaia le aise moni. Le wa whai tono e tono le pale meni. Mana, ia, o te lola. Ia, o le la a tonu whanongolongo mai le minsta whanongolongo mai fo ia le whaipule o i tātanoanga. Whai e se la whainga. E langa ta tauna wha manino i le Taunu'u. O whea ngata i le meta o defamation. O to tele tangata i o ta loka le mea. Le tato tele o tonu. Po o whea tonu le tua oi o mea ia. O le afo le mamafo le upu e consider o le defame, ala foi le mea ngata le o ia le maro se le upu le. Ai Faafetai, le la ua. Ia, mai se mga. Te tono au ia. Ua ila foi le fionga lau le mali e toi nei tua inga leanga ma la fonga leanga. E le toi fia sa vali ai e toi inga. O ta tona e se taimi whaalau i loa sona manatu. O ta tauna awe tu la fono nei mea. Ia, mana ia, o le lei. Faafetai. La ta a mata ta oa i le RTRA 08. Lea ua manino le toe ASEA o le vaenga i o whanua tau Samoa malalo. Ma fua i una whaapea si saunoanga i le toe talawhia ngai le toe talanoina o le mata upu lea. La so vinanga. Ia mana tua foi Tuilaepa. E muli a i nei le la ngā le mata upu lea. A o le tātou mafutanga. O le tātou mafutanga le SSIG Global. Lea na la langa ina le mata upu le nei. Right. Onga o tūlanga la le nei. Faafetai le tātou mafutanga na maule Tofa ma whaina la langa wa sa lilo e manato to telo tangata. To alia ele mele lua sfulu. E na whai le tūlafono le lua afe ma le walu. Ina ua maua le tātou mafutanga globally. Le tūlafono nei o loo ielo na fianga o ele whaaleanga nu. A le tūlafono lea o le Land Register Act. O le tūlafono e patino lava na o whanua tumaoti. Freehold lands. E ni wa whaia tātou sa iringa. O le na mawai, wa tuu whaatasi e to tonu ma whanua whaaleanga nu. Le tūlafono lea. Le tūlafono lea. Le la sa e loa na langa le tātou mafutanga e ave i le court ina ia repeal to e ave esele whanua whaaleanga nu ma tūlafono lea. Wa langa tūlafono la leo le Land Register Act. E mawhai aina leasing i whanua. Ave la ia se whai pisinisi pe o atunga lunga ia le sa tātou la ngā. A whai la o whanua whaaleanga nu. Ona le whaina sui le tūlafono a whaapeato o se fulu mātou o siblings e mātou te ai atu tusa i se whanua whaaleanga nu o se ainga. Ai o le ua whai e le mālo tūlafono e na le tasi le sao e saini. A saini la le sao lea. Ua saini o mea tō tino ia. Ai le ai se ua malapanga la le tō tele. Pe o nā le sa tamu whai e loa. Au o whanua whaelanga nu, e le o ninga o mia sa o loto stanga tō Tasi. O le ainga poto a toa iai umale le lato, o le lato wa iane i whanua whaelanga nu. Le la sa tatu tamu whai, ave esa le whanua whaelanga nu, mai lalo tu la whono lea, langa ielo na afianga. A le la Faafetai nei le tūlanga le iai, o le ua mawhaina a mai le leo le fionga Minster. O lea ua ave ese sao mai lava le customary land from le Land Register Act. O le whape mai. E le aia ina whanua whaaleanga nu i lalo le. O tūlafono le Land Register Act. Tupa'i. E te lea fisili whai mena, leanga la le futua au mai ni le minister lea,
le ua mai ni minista le ai sea le ua mai au noa ma le taranoaina i totonu le palemene se mafuanga tatau o le avi ese ai langa o le na fina wina na tau pulea a le la ua te iala ua mai o le ua avi ese malalo o le LTRA 08 e au no langa tatau o na malama Samoa le mafuanga na tu ai lalo i tulafono ana le pisa nei la e a fuen fa pertala e le tatau ona toe taranoina e ia le mafuanga pe o mena le pisa mele I ta ilo ia Tuilaepa. O mantua telo li poti ia wa au ili nei le wa ilo i tono palmini. E mua faile Faatalanoaga ma le kapeneta le afioga tamaitai palemia ma minista uma pe na ilo ai la ina le kapeneta le la ua failo le faiʻuga ina ia wae faapeono sefulu ma tupu lipoti tele lipoti tanoina le la faapesai ai foʻi la se tanoaga ma le afioga le fong fetalai faapea foʻi le taʻitaʻi o le ituagai i auala ina ia faafaigofie ma vaveaina na iloilo lipoti nei ta ilo o le na no faasoa atu pe na o i ese na tulaga wa o te iloina ana faapea i ese tulaga faapea e le faalauiloa mai a Samoa te lagona ua le vena lagalagagi manatu o nisi foʻi o minista po o sui a faipule ona o manatua o le agavatau lea le satauave le fast i le lato road show i le toe iloiloina la lea o le tulafono lea o le LTRA 2008 ia ia o se tulaga lelei ua ave ese e lea iaina ia fanua falanuu e sa le tatau na tuu i totonu ma le amataga tonu a Tupa'i sa le pio tatau na tuu i totonu le amataga Tupa'i pe o mena le e fai e tatu fesili why in the first place ana le tapisa tu nei la ia tatou ma le atunuu e le ave se malalo le ana le ai foi ala e alu ia fa pe la stala le atunuu pe a muri ane a fia tatou mele ia o tulaga na ia o tulaga fala na le o te ia wa ia mo so o manatu to tasi aina fai tulafono nei ma le manatu lai momoe uma Samoa ia nga lai momoe uma Samoa ai faafetai i le tatou mafutaga lea o le SSIG globally nei a matou New Zealand, Australia, au Hawaii, Japan, faapena Amerika loo e sa e tu mai e le foi o le tatou mafutaga Amerika. Lea la sa tatou faasoa ma tatou titilo fai le suʻesuʻega research le na alia e ilo le mataupu lea. Tupa'i le leia le utango e fa more for awareness. I think that's a good word. For awareness, our people awareness. I le tau o le tatu tapisa i mta upuni. Langa i le whape sa tapisa nei. Le van tapisa, le la ua te i le sauni o le tala. Ua ave ese. Tasi le na me ta ua tupa'i mo le sila fia. Ia, te i. Tuena fuia le e Faafetai le Tupa'i Faafetai i le minista lea ua na faalau iloa mai ia le mafuanga ua mafuai ona na iso na manatu e le tatau ona toe talanoina a pe o le mena pe ua fōringa i a te au ia pe le upu fale le tonu e le falala fua le la au e alan falala le la au ona ua savilingia pa pena foila e alan ave ese malalo i ona ua tapisa atu le atunuu ai lei le fa'ailoa mai le atunuu tasi le tulafono e le i le leilo na fuafua maiga ma le fa'aloalo E mone saunaga Tuilaepa. Pe no fai atu o te tautonu au ia na fai le tulafono manatua le o le tulafono na fai luafe ma le valu e fatoʻā tatou maua le tonu ma mea uma luafe sefuluvalu sefuluiva le lana tamafai e loa ina ia fai le tatou court case e repeal ia e leʻi faamanuiaina tatou tamafaiga foʻi i le sa tu le lo ia i Samoa
Le lan tatou la ai lola ina ia lango le ale plan B. Ia o tatou plan B la le wa tau lau o whamoe ia sui lo whainga malo. Pau nao se awala e mawhai ai sui se whainga malo. E toi la langa i lola tu la fono le ala le wa tu la i mai taimi nei. E wa toi fon whamalo man Faafetai le fionga minsta, le fionga ato susulu Cedric Schuster. Ia le wa o mai o le nasau no manino ale minsta. Ua ave ese le customary land mai lalo tu la fono nei e le ai a ina whanua whaaleanga nuu. So in other words, it shouldn't have been in there in the first place. Sa le tatau wana tu ye tutonu. Wa pe o le tatou popolenga lea. Ona e mawhai e lana a lau le lisi. A whaila pe o le mele sa tatou popolenga. A whape e la tu nese sainga lisi mai se lau eka. Mo le se lau tau sanga. Ele atua se lau tau sanga e sola le saina a lewa te lele. Ya e ta lafu ma me lungo whanua. Ia, ile tate le te tanoa natu langa Faafetai ua maua le tau whae i le whainga malo. E ave ese loa le whanua whaleanga no mai lalo tu la fono lea o le Land Register Act. Ia manino pe Tupa'i. Mana tua nanga lepe ua mai au mai le talafo le o fea la whanua na matu whatau. E leo le whaitna na whaite tatou. E leo le whaite o le whapeo tatou whai atu o whanua a meru tau whatau in whanua. O le whaitna whaite tatou o le tu la fono. O le whaitna na whaite tatou ia ave ese totally remove the law. So o tu la fono le whawhitau ni ai leo le sisi mena le fina wina. Morsi fia le atu o le saure. Asa o manino le lelo whamamanga Tuilaepa. E le whapena iaini whanua na whaatau. Ai o le tu la fono lea ua mawhai ai. Na ave e tangata mai whafo pe o le au saina wa le sasa ili ni whanua o tangata saina. A wala tu langa o pisnisi. O le tu la fono na le sata mwhai ta ofi. Langa e mawhai e na alau le ave o whanua nei whalanga nuu. E le au whai pisnisi saina le nei. Wale na mol mau mai. Le sa maua se whanua le sa tusi e se maa. Whapea o se le maa. Ai whaasaina uma whapea o le whanua wa reserve mo saina. Ia o whanua whalanga nuu. Ia a pao le mea iai o te Faafetaia ua tau lau o le whaamamoi sa tātou sa ili malo ai. Ina ia malu pui pui o tātou whanua whalanga nuu. Ua e tā ua le maa lea Tupa'i. Sa matara noma stasi o whaiwhi au. Stasi whaiwhi au le tā ua le suafa. Whaato ai umai malua. E whapena tala noina le langa ai o luma tonu au malua sa ili si maa. Na o lola ia le o to ina o li poti tonu ale le whaiwhi au a whaafo me whaiwhi au le ia tau. Ni sunga le tā ua lon suafa. Sunga na whawhenga inga. Ia e mwhai ana uto refer iai i se teimi pe a whape fisiringia. Na o le to ina o le kalesia. Abe whaasaina umare ele maluna mai sesi. Ai au mai le translation o le upulena whaasaina. O le whanua tau nātou. Whaatonu ai loe, tasira le maan sua ese, whamela le talan whiwhi au, ua ave ese malumo malua, le maa lea. Eoi. So tasira na me te tau more sila fia le tatou atunuu. Ele se upu au, ele se tala au. Ai mwhaina u whape, mwhaiana u toe tala noa i le sunga le whawhenga na amaia. Vai te mitonu ana o lai e a onga ele i umai malua ia le sunga i le whawhenga. Ia. Tā mea i sisi mea. Yes. Ia, mai se tātala ina i se. O la ua watuani tala fia se i wha fia lo mafo wha o te langona ua whaia si o whano noa nei le uri. O tala fia ua mawhaina toi wha ulu i te tono Australia. Ia le tātou matai ai leo le ulu Wa le sa tau fia. Mantua lewa telen tau fi nei New Zealand. Ia. Lewe telen tau fi New Zealand ona o nisi fo o le mamalo le Taunu'u. Mana tua o i nisi wa whaia lato umu.
Ai te ua atu misi le va'alele pe o atu wa cancel le va'a wale instead la le ave o umu nei e toi teu whanelei le fulisa ma awa awatu anofo nofo malatou mantua le wakaba pusa nei a ina wa toi whaelo atu toi sau le va'a toi o mai a toi a mai a ia le umu le lana Taunu'u mai e nei ai ina wa su e atu le quarantine mla malele wa te lele a whainga o ulu nei le sa mawala le fruit flies wa ova ma le luas futau sanga o Fasa le ulu manei New Zealand nga Faafetai o stadia o la wa toi tatala o leo te maua le tala whapia nga pele le saunoanga le fionga le minstau fatoanga o lo o iai fo ia fontanga ma ia inga tam fai e fo tatala mele maketi o le wa tatala nga le ulu frozen mata le mfaina au mai ele o mafaina na malanga me ya o mai sa mo masa umu pa na le mele ia le na fa manino le fionga minsta o lo iai fo ini si tam fai ngoni ia inga mfai ena toi fo ia Faafetauli ia o si foi tala fia wa iai nele tatou konsula fou kona sula fou a tatou Samoa i Sydney o le fionga ia tuau pepe Dr. Cam Went o le alo tuau pepe Felix Went le sa ambassador Samoa in New York o ia le wana suia le fionga ia au se nga fa va asa tia poloma committee ia o nisi nao o tala fia se tatou Taunu'u ia o le fo fa maunia mai fapia wa umana ia ni ia inga o le asu la e tam faile fainga malo i tatou va lele la iti ele va tu Tuilaepa ma Samoa o ele va lele wa over le fast food mon tu tau sanga le matua o le la fapia o le va ale na la ave fa mo mua ave ese e sui mai ia mana ia Faafetai wa o le safety lava it's very paramount mana tua tele tangata whiwa i malatou uka tatou te lelo me tutupu ia o le tūlanga le o se tala fifia Tuilaepa mana tua le tala tupe ia te se malua felua lua Valu se lau 1.6 million le whaititio tatou ai tarafu Alena sau nei wa sau tua tala tupe ia December 23 ua pa u i lalo le valu se lau se fulu 0.4 million ai talafu Faafetai le ile tamaitai pale mia mal kapeneta le ngalu lue puno wai ile o toi mafaina tatala ile o toi enta to nonga tupi ai titilo te leo le nei fa mama avenga tamau a ingo Samoa ia o tūlanga na iai ia o le tala whanonoa ia te Tuilaepa o le ua whaailoa e le whaipule lea Cook Island Laltonga ia le te anau tu yono wana ia whaingoa ina le tulafono lea le satam whai te restore le Citizenship for Samoa wana ia whailo ina e whailonga lanu le Faafetauli onga le mea o le mawhai eina toi wa le wa ben tata no talwai tali manino al pale mio New Zealand le tali ina ai paule me talo pia i tam whainga le fionga ia anae i manisi for committee o lo lato savalia ni nisi awala po ani negotiations o ngā tula whonoa ia ta tauna whamatu o maile the right to the citizenship at tangata Samoa tatou whaatari ia o le si mea te langa e maua i eifo ina sau tō Tuilaepa o le sa ninga vai aso le na tea ua au mai le whaanoanoanga ma le mautonu o le tamā malolo whai whi au Reverend Aisoli Yuli le na a mai i lunga so na leo i le wha le tonu o le tūlanga ua iai whainga wha mati
Ona ua iai ni poti. Ua iai ni nisi o ekalesia ua whai fo ini whaasea. I le fia ua too much less stress. Ma le pressure I ainga. E sa ili tupe. Ina ia o atu le taimi o le whaamati. Ua ngafa tau lima ina ma atua le tau o se taa vale fou. Taa vale fou piki apu 4-wheel drives. Mō whaife au. Le lana whaailoa lava ele. Ele tai fono lea o le ekalesia so fatasi. E lona popolenga. Wo ese ekalesia mata iala Masani. Sa whaatau tai ai. Le whainga o le whaamati wha le tausanga. Le na whaapia mai. O le purpose po o le amatanga o mene o whaamati. O le whaale leia leo mea tō tino I tutono o le maota o le ngaluenga. Whaafowina o mea tō tino o le maota o le ngaluenga. A wātali ngā maloa ekalesia. Whaale leia le whaale mea ma whaapea le whaale tapua'i o le atua. O le awala na o whaamati. E le o whaapea o ni whainga tauwanga whainga ta valen a o le tūlanga lea. Wa yeila nisi wa lato li potia mai a whaapea. Wa whaisa ili ngā tupe. O ngā o tūlanga lea e fia whaatau le Toyota Land Cruiser mo le whaife au. Wa a set mai la le target sei lua se lauta la le tupe e tau a inga tauna mai vai aso. Ia mana tua. E leo o ni tatongi o nai tangata lima vai le tūlanga. A wa langona ai la le stress ma le pressure. Ta tauna wha mua le whawhanga ina o le whanau ma le ainga. Ai mai sea o ngata maitu. A o le tūlanga le. Pela walanga ai ni leo wa e foila ni whaiti o ngā ile. Ngā I tai o le lotu tu Tasi wa mantua le whapea. O le taiala nei lima tai nai le e whakasa. O le lotu metotisi. Whapea I e whakasa ai malua o le metotisi piula ma le katoliko yukai momoa. O taiala nei sa e tatai anga I ele whainga o le whaamati. Ina ia whaalele ia tutino I o le ekalesia. O Tupa'i o ai fo sua for fe au a. O Reverend Aisoli, Yuli. O ia le sa tai fono le lotu ekalesia so fatasi. Ia ai sori pe o le ekalesia metisi. Ia. Ele lei. Mane na wa o me ta pule. Man ta o ta o o le fakasa. Ai le mafai ona na tia le langona. O la fa sa pe foi sa u viu I le mta pule. O te lango ina. O te langa o te malama mai le amatanga o le mele o le whaamati. O le whaamati e te pena mai le loto I fale. O mo me foi asiasi. O ipu o me whapena I le whaale leia. O mo malo fai atu malo o lo iai me tono le sefe o iai me uma whapena o ulo o ipu me o ie afu o me whapena I le tau afu o mainga o ngā luenga. Peitai, e le ia sesi amata me ia whaftai nau paule mea langa o tere lopo le ar whaifi au e whakasa po le Ai o challenge foi le mo whaifi au o lau e kalesia. So se mea e amata mea mai whaifi au. O la tau e amata mai mea ia. Leanga I ele na tūra o tangata lotu. Ti ngāna whaalongotu e se le mele iai, anga iai. E tam whaiara tangata lotu I si tia le mele ina ia. Ai ele sao. Ai wanga foi la tam ta upulea. E tau iai le ta langa o lau fina foi le nei tunu o te o lai. Mo le mea lea. So se mea tau le kalesia. E amata mea mai. O le whaifi awana te amata. Awa peo le whaifi au e moni le alofa. Na te wha malama maina le sao le meta o le wha mati. Wha malama I lana I kalesia. Se ser mena tu tau whaia. Se ser tu tau whai whatau se ta vale moa. Pena. Ia le leia la nei e tunu e whaingofie. Au Samoa. Ana o nei la su e se ta vale. Ai le se ta vale la inga. Le wha whina whai. Ia. Mo te anga I e le tapuna.
So le langa O tulanga nā Tuilaepa ia I lota tupu e fo i te tonu si o Taunu'u ele mātou ekalesia fai whaamati. O loo le iloa iai whaamati o mātou ekalesia e o umatina martanga tina I te tonu le mātou o le whai au. Sa iri po a uma me mana o mie whaaleleia. E fia ni tase ne ipu ta tauna tuu store away. O ipu ti o sipuni naifi mea uma nei a wā tali ngā mālo ali ekalesia. E o iai o alunga tulou o ia afu solo ta ele mea uma whapenei. Ia o whaamalu e whaimo whaamalu momi whaine. O mea ie whai tu waila ia wā tali ngā mālo. E le iai se taimi mai au ngā whai au ua whai I langi fōlau ngā si o mātou nuu. Ngā whaapea na tangi sā mai I se ta Vale or anything. Wala o manino malato sila fia. E leo se matawhai oi ngā, e leo se guideline e nā o le whaamati. Right. Wa e titiro whala iai. A o lai le taimi e whaamalolo se whaatitainga. Te ila ua whaamalolo whiwhia walu e se maltau e kalesia. O le a alu lal whiwhia au lea, ma avele ta Vale nei na whaatupe le kalesia mo ia. E le ma whai na alu whiwhia au, ma ave tō tonga I tō tono le maota o le whawhiangainga. Langa o le mea tō tino ale e kalesia. Pela tu langa le tulai mai. Lo I eila na langa ai ni fina ngalo. Tao. A o mana o le whiwhia au sana ta Vale. O le mea na whaatupe la vai ia. E le tani sā mare whiwhia au le e kalesia. Ole nā, o te io ina foi au le nā Tupa'i, ona o le mawhauwhaunga fole le o tātou tangata. Pei e whai mea sili ona o le atua e au le ngā ruanga. Ai ai foi laina, tosi ai laina I mea ia. O le whaiwhi au foi ia. Sa whai matangata lotu before. A vea mwhaiwhi au. E malama le lei ala, po ai lava le whaiwhi po le a foi ni tuinga e kālesia. E malama le lei I mea ngata I lea mea, ma lea mea. Po le afo le fai mai o le kalesia malosi o le alu iai. E tau no na iro, so se ngata I le alofana te loa vai tonu mea. Ai leo le latu lo le kalesia fo le matua lau ola ola. O fia ni kalesia papa I tu fai au le kalesia ola. Le umia na iai e fai lato I ngā winga ia. O le mea wa iai. O le se aulotu. Le ilo loa I aseta le aulotu. Toi ngā mea e tau te whaia. Ma le ata mai. E moi, o tātou wawa ai o whaiwhi au, a me tātou wha momo, ona o le atua e aura ngā ruanga. A o mea uma peno whai atu Tupa'i. O mea e amata mai I a lātou. O lātou e wha tonu mai I le aurotu wa ai ma le alofa I le aurotu. Eoi, ai leo le manatu ane ai le mea e la tau ona whai, pa pena. O loo lea tau whi langa o lea tatitana. E whai whawhawhonga mai I a au whai ngā ruanga whiangai ma ta ua fo I a kāle sia Tupa'i. Moni sau nanga te tali tonu fo ia uia. O e longo fie ia sunga whawhiangainga le whape wotua ia whawhiangainga Sunga whawhiangainga sa tupu wa e a ia te tonu lona nuu o whai mea te tonu lana e kalesia. O ina ua o I mārua ia o whape nā fo ina I o mai mārua. E sa vali ai ta iala sa Masani ai. Ai le tua ia foi whai whi au. E au foi ia e tua ia foi tangata lotu. Ona o atu nei ua fia whai wha vii whapea. O ia o au lewa o amata mea maista vale malwhi whi au. Le ai a whai wa lima mālosi ia. Alu lari tangata lewa a ofa te tele. Alu ngā ia na te whatupe ina. Ona o le toa tele le mamalu foi o le e kalesia le o takalosi. E le tutusa malosi. O lo ave wha mua. Mana tua nuu nei. Nuu nei tato e New Zealand, Amerika, Australia, so se mea
No ne na tātou o mai to tele o le sa ili malo. Yes. Sa ili manuia mo tātou a inga i nei. A mai se fo i o tātou a inga i Samoa. Ia o whaafewhea lana whai o i nei, whai o le ekalesia, au to tono a inga whape fo i a inga i Samoa. Au whaina whai e lofa. O ia o te tua ia lava, tangata lotu. Lana e le i whape o se whai whe au. O alena a mai le tala whape. A whape o se mana onga lo se whai whe au. Tangi mai le ekalesia whai atu sana tā Vale. O lo o ia le komiti tai fono ale ekalesia. O ina lātou te whaasa o ina ai le whai whe au. Manuia. Le whapea Tupa'i tati le talanoa fuata ua i nisi i kalesia. Tati talanoa sao ata o le kalesia ta whiola mai ai. Ai o te tonu foi. Ia manino pea i le au whainga lunga. Le le o tati le o tam whai e whaaleanga a o se ta ua foi sao. Langa le wailunga o pea ta whailangi. Ia e o le whaiwhi au mai lesi e kalesia. Le wana mai i lunga le mea. Ai a pape tatu te whaia ma le poto me ia. Manatua, le lava tatu o le ngā luenga le atua le se ngā luenga se tangata soifua. Ele se ngā luenga se whaiwhi au, ele se ngā luenga se tangata lotu. Le lava ele au ngāra na tatu tau langi whapena. Ai tatu o mai esele mea tatu te whaia. Esele mea e anga i. Mena e tau aile mea o le iai o mo mea o pai laws. So se ekalesia. Iai se pai law e savali ai. Pei umar tu la fono le na vese nei le afo le na vese fong fetalai ma le afo i Tupa'i le la watu Faafetai. Me le na vese i Tuilaepa ma fong fetalai. Wa mai wa malo ai mau atu. Ele ai se tu la fono fa vai e ti e umai lunga me le la o te pena fa tu na fa pena uma me o lotu. E fai lunga i unga fono ia la tu unga fono. Ai te tau ona ia se pai loa e ti e lunga i unga fono e kalesia. A maila a pape tangi misa fai va pena faisana e fia faisana ta Vale. Na fasili le. For what? O le ale me mo mi ai. Le me mo mi ai le ta Vale. Langa e le tala te mi fo to ino o ka fau olo. Na fa pe le tala o le me o tupu. O mai le nu fa tau le ta Vale. O fai e lo me o na le adu o fe au ia pia. Ai le fai on tu te tono le nu. So me umai ta te tilo iai. Ta te le fa to ua le Tofa ma le uta. Ai o ta sao le ai tu tonu o le tatu o le fe au ma ngā ruenga. E le se ia te au ia na fo i au ona. Ai mole le lenga a tili o ngā ruenga le atua. Me tonu ana ta o le alofa decision making. Man fa lo. Malo. Ia wa umatu ni awa mta upusa ufia tala noi nai. Ia le lei. A whai o ieni vaenga na ia te oi, ia. Tupa'i iai le mta uputa wo solo o te ia. O te ia o tango ki TV. Anga ilona u gafo i le fono a tutuila manua. Amerika Samoa. Ala tu la o te tilo tua sa fai mai o le fatonu o fatoanga a tutuila manua. Ai tu ilo e fesili te le lopo le ale ta o le vaenga le o parlamento tuila. Oka se matang tu ia le fesili. Ai ali e mai ai le te fia tala no sel fase lau eka. Fase lau eka a Samoa i tua i fale alili. Lea ua whapea ua o lea ua whamatuu mai e le whenga malo Samoa. E whai ai le pāpovi mo te tuila ma manua. Whenga malo te tuila manua. O e tau mo ise tala le vaenga le. Tuilaepa pe on tātou whaafonga umai nei le fono. Le esa fesilinia Tuilaepa. Le lau tele i whaalongo la ni mena. Na fesilinia Tuilaepa le afionga tumaitai pale mia. Ia. O le la sa tali tumaitai pale mia. O te tali manino atu lava o te leilo e foi a une nā mea. O te tali lea. Lea sa noa e foi le afionga tumaitai pale mia. Ia o tele o nei mea mo fake news ni awa mai.
Tali Tuilaepa lenei fake news. Langa e sau mai tutono le fono al senate Ia, i tutuila. I sai ni dinga o lo whapea. E le I whapea ua iai se confirmation. O se talo sanga sa a mai I whapea I le sei tū a whapea le tele ni tua maota mani me e ngā lulu e ai tutuila. O le la le whainga pā anga le nei. Ne sa mai se tau sanga I ni whanua a wala ni a lato whatoangai I te tono Samoa. Ai whape sa tala noa ina I le fontanga le Samoa wa Atua. I le vāo tutuila mamanu o matatou. E le I whaapea la wa iai se mea wa whaamaonia po wa iai ni agreement wa saini. E le ai mani mea wa whaia. O le whaamu mai whaapea o me tau sanga nei pe toi lua masina. E toi iai la le fono la le al Samoa Atua. Ia o le ina le a whaamatu ai ma whaamaonia ai pe o le atu langa iai. Wa e paule tau noanga tamai tai pale mia na whaapea mai. Ona o toi tau sanga mai tutuila. O le la toi ele whaapoponga. I le mele wa e nele whanua le motaa. Ia o le tūlanga la na le o mai loa nei. O se vaenga la le o le whaapoponga. Wa le nana tau mai le fionga tamai tai pale mia. Wa iai le whaapoponga. Ia. Ia, peo no whai atu tupai. O tele I whaalongolongo, o tele I maua mai le fono o le ana nei. O tele I maua mai fo ia I sisi mea. O ana o mata ia I le YouTube. O mia, it was very interesting I la whaalongolongo la mata. Langa o le tele ana tu ia fesili le whaatonu. A tali al whaatonu, yes. O le mea ua, o le pauale mea ua mautu mea uma. O le a ngai fo ia ngai mani mista whatoanga e o I Sydney, I Sydney, I Australia. E a mai ei povi e 5 se lau. Na ta ua fo I le whaatonu. O lo o iai povi e 5 o le whaoso na tu e mai I tutuila povi o la ale tui palmia. Lea la ua tu I tonu o le papovi lea. Le lein tatu tapisa iai. Ua lea la a whapena fesili la ia le tuangai. I whapele tali le mo fake news. I don't think so. Ia pēna whai atu. Na o le tali nā tamai tai pale mia. Na toi tali lava Tuilaepa. E o tele I maua mai ni fake news. O lena o matamata I le fono ale. Al senate atu tuila. En whapelo Tuilaepa. Nongo winga la e fake le fono le. Ia, nā lan tali manino le fionga tamai tai pale mia. E ele whapoponga wa toi tau sanga mai I te tuila pe o le whanua le wa ave mo taa le la whai e nele le ofisa. Na na ta o le whapoponga ele I loa ele I maoti mai po fea le o ngā ele. Po I le mea le po wa o tongtonginga. O whanua reserve land umai ale. Ntanga wenga le ofisa whatoanga ma le MNRE. Awa tongtonginga e te le I o lau whanua ia. Ia a e aru lai te tonu o le pā wai loka le gating ai tongtonginga. Mo o a foi o la au whaasao ina le a tato whainga malo. E aru lai te tonu o le pā le nā. Ia I taimi foi I tau tele I tau New Zealand, I Australia ma New Zealand. Pe o nā matani mata o mata whangongota le me tau o le pupu. E mau tu ai te tonu le nofuanga. Ia e tu mai dunga nimo lau wa ai I lalo le sani. Te le I le. Ia o te le lola po o le tu I tai le me la le I le nofuanga lea. Po o le tu yuta le me o lo I le vai le I tongtongina. Wa o ina le ta o mai le whanua. Ia alana le la whapea mai. Ele I aini me maoti. Fato ai loa umatu langa nei. Pe au o na whono. Le la I ele fontanga le ia me. Ia, le Tupa'i. Paua le mea o te io nai o te Fasa o ai o au te Tuilaepa tele. Ai paua le mea lefta o Fasa o ai Tuilaepa langa sao. Sao mata le iai. Ma o te io whapea ai.
Io le lei era tutta la norma tapisa in mea tonu ma me ele fa pe io o me umai a Paula me ulong e sa ola fsile Tuilaepa langa na o fai o mata to to ai na tui fesili ele io te lopo le fale lalo po le ale le vanga le pan mata o na le faina tali e fa tonu o so fa toanga le foi la na fesili foi o mautino me tali yes o mea lava na tele ai to ato e fa motino e lisi fono tanga le ato Samoa. To ele le fa fonga pe tatu tunu o tatu tala no ma tapisa i meia mo le silfia e Samoa. Yo e peol fontanga na le lo fatulanga ia me. Ia o le na tarsia ia ta to tala no se temi o te fia mo so temi male ale fionga mista ia la uri ilum ta upulea. Le ia le sau le le fongo tangata fiangai langa le ta ua sofa o le mista i le saunuanga a le fatonu le Amerika Samoa. Tupa'i Tulanga na e te wala au i le fionga le minsta fatulanga se taimi o se lua interview. O le mana ia fole na tu sao maelo na fonga ina ia fa fonga foi le Taunu'u ma le mamalu o Samoa o lo no pia ia Taunu'u i fafo. Ina ia whaafengo fia na malama. Anai. Ia. Le tupa'i i msi me ta ua le o te fita noai. I le fusuanga le alo tato Taunu'u le na umata nei. So te leanga i Faafetai i le tua o i Manuia o ua le tato o Taunu'u pat o le suafa. Suafa le lauli ale mariatoa. Langa o lea na ngina i lunga le ta ua Tuilaepa. Po ai lava o le na te toi ta ua le suafa le lauli ale mariatoa. E ono Afia, contempt, ke le lopo le contempt na ta ua toi. E ono molia i le tulafono, ma le ua whapea mai ia le toina. E le ai se me tau o se lauli ale mariatoa i tutonu o Samoa. A le la tatano langa le ua i lunga e o al palangi le manino a le na matua alanga al palangi e fa manino le suafa lauli ale mariatoa. La sufinanga. Ia e moni sa noanga Tuilaepa. O hau foi ia. E nofo foi mai tangtanga iai ia. E fe fudisa ia le mawau fau. I la fonga al toi ina le o Tuilaepa. E la foi Tuilaepa la fonga whapea na o ie pule to Tasi. O ie pule tutui mea uma. La mena le lu ia ie Tuilaepa ina ualu watu sa Vale. Ale Tumalo. Ale fionga la audian malitoa. Lena whano nofo i whafo le whale ie, a o lae e usu ie le fono. E o atu sa Vale e sa sina, e whaai lo atu te tono le palmene Samoa, o le laahuli e le mali e toa, le suafa atoa o le laahuli. E la mena ien. Le la ua whaile, lena whaile la fonga lea. E titilo whana iai. O lena whaile le sa whai e lea alo le Taunu'u. O te alofa i si alo le Taunu'u, lana sa onga whaatasi malau san. You know, he's such a good guy. He's such a good kid. And a whai e Tuilaepa, na lafo la fonga Tuilaepa e le se la auli se mali e toi tutono Samoa. A o ai lena whai e le suafo le alo le Taunu'u. O ia mona tau ainga, sa whai e la auli le mali e toa, i le fionga le alo le Taunu'u ia Joseph Parker. Tupa'i, wait a minute. O ke fia mangingo ke le mele. O le ufa Samoa whaingo le mele o le whapongai. O lono winga o Tuilaepa na whapongai i le nofo ala auli le maletoa, Joseph Parker. O te tali manino o te Tuilaepa o te leilo lan te lewa ai se pepa sa whai. Ai o mele na maua whape o la tau nei sa whai le nofo a le la auli le maletoa. Ma le lupe sori ai o Joseph Parker. Ia, tu lou lava le ta ua le suafa o le ave fua le tatou atunuu. Ai langa o mea tatau na wha manino, e tatau na wha malama. Langa o lea ua taranoi na so o le mta upu lea. I le suafa o le nei minsta. Ua wha tāpin. Io e. So o pe tonu la le tatoi o i le leina le tosi mo le upu le te pamise. Mo o lan whau atu e sao no Tuilaepa. O lea te tusitusi i
tele o la fonga Tuilaepa. Pela la fonga le na whai anga i le lauli al mali atua. Pena o whai atu. E lafo Tuilaepa na la fonga as if o ia to tasi le pule o to tasi o mea uma ia Samoa. Wa fa fonga foi tutono o palemene. So o se whai pule fou la wae tu la i wha aliso na manatu. E tua e Tuilaepa wha atonu pe o lana whanau. Pe o na sau moa le whai pule o whase lama le whanga. Le ai e le whatonua mai e Tuilaepa e lo mātun tamai. Lai moni sau noanga. Awa e tu e foi lunga. You know, me tonua le tau o le bullying. I whapalangi ne New Zealand. Awa e tua e. Ia lava papala le on sai. E fou mai fo i nei ta mali i to tofi mai o la tau i tu malo. I to tono o pufaya malo. Ina ia tau tua ino la tau i tu malo. Alpangalia. He's bullying them. That's exactly what it is. He is bullying them. E te taula, e tua e lua, e te le malam lama, e te whaalongo mai mele. Who is he? Pe whanal mele tupu lauli al mali toa, na la lafo Tuilaepa, e le aise la auli al mali toa, e te tono sa mo blah blah blah. Mark my word on that. Le lafo whapena. On the other hand, le sa hira na lafo whape e ave contempt and all this. Le wa whale la auli al mali toa, le alo le atunu, le ave fuqa i a tatou. Whia iai nei, ana whape moni, e mawhaina alu e ave se modianga, wa lewa na alu e whai. You know, he's one of those e tongi le moa e maule afa. It's good enough for him, but it's not good enough for the others. Ia, o i tonu ala le whetui Tupa'i i te tau na mauti no whea tonu me ngata i le limitation o le upu le defamation. Whea ngai mau tatu. So le uto tele le au taloka. I le upu lea. O le ala le nai wa e wha mau le tele o le mea nga i le ingoa. Ma le whela o tiklea mai. Wa uman wha masino ngā sasina. Ma le tu malo. Ma nino lava. O le o te tala noa tu le declaration o au mai. E le aise me ta o se la au le malito. I tu tonu sasina. Ma le tu malo. So e te tau la on tatu wawai. Ai lopo le mele anto e mai e le tua le vanoa i le alo le atu. Se i wha ma nino ai le mele. We never know. La sufringa. Yeah, o tātou manatu mo tātou loto le o le finangano na o le atua. E ese a wala e mai e le atua le lao e mwhaina whailoa le mea moni. Ia. Ta se ia atonu e maua se taimi fo i e toi wha manino e wha malama ia le suafa le na le lauri le malito. Langa nano whai atu langa na ta ua fo i le toi ina i ngō le matonu. Pa i tonu ato ina le se me ta u se iuri le malitoa. Yo e le se me ta u se papali i ale malitoa. E sa o le se pali i le malitoa wha pena. E te tala noro le upu pali i pali tele. O le malitoa. O e tala noa i le malitoa. O le ngona o le pali tele o le malitoa. Ai langa so na sau noa tu la foa i lava. I mea sina a isi nuu mawhioanga. I le pa i na te leiloa. Ia man tō fo Tuilaepa. Pei o le tūlanga le iai nei a le. Le iai nei le tūlanga le ita i a le lauli al mali toa. Ia. Ona sa tele fofuanga a le toi ina sa whai. Tanga iai. E le tau talepe ina o le whaavaeo. Sa o mai e tātou ia mātua a wa whai ilangi fō launga. E le titilo iai. E le taimina no foi masui o le toi iai se ao mamalu o le malu. Na o le ao o le malu. Ave ese le tūlanga tofi whalangi ai le whaltua o le ao o le malu. Ave ese le masiofo atu e whaltua. O suinga umai a sa tamu whai sui. Ia e titele. Ai, o le pe na nginga foi nisi o Faatalaanoaga. Lea le inga Fetalaiga ia la uli mali atua. Wa o ia lea wa to i lalo popo ai le HRPP. Ia. E lo e whaoringa mai e te le ni whauwhaunga mani mea sa whai e tau mawhai ai. A ua Faafetai.
Faafetai faasinoala le atua i le whainga malo fōu. O le ua mwhaiena tā ofi. Put a stop i ngei mau mea manu o le atu langa la o i tātou Samoa. O si o manatu vai le na. Nei mau mea uma. O ani mau whauwhaunga uma wa levana na plan whau e whai. Ai, tanga iai, stama i taimi pupu. Na tū la i eila au le mali tua fo ilo nei tū malo, fo i mali tū malo alu, toa lo loto, toi whailau palota. Ia, manino. Sui mo le whasi tono al palmeni, ai le i whaira whainga palota tele le no mane lua whelu futasi. O i la tātou te titi lo iai. O le tele o le lofo le tua na whaasafua mai, a wala le whainga malolo o tū lai mai. Ne tele ni hidden agendas o mea sa tanu le iloa. Ai le wa amata na dia e mai. Ia, mana ia le ta whaasoa nei a Afiafi Tupa'i. Ia, ai pe tele o fono le ana leila, ma tele i maua, o tele i mana nafi. E o fuila le ua e whaamatala mai le tala le whaipule o wharese la ma le whanga. Tele i whaalongo fu iai. Tele i whaalongo fu le mta upu le le whasela wafe, whasela wafe. Whasela eka lea ofi. Io e. O le talia le whaipule o wharese lama, o ana nafi le fono ana nafi. O nei le whase lau eka. O wa tuota le whai unga, wa uma pe funga ia sa whai. Ia wa ia Tuilaepa. Ia tula o fole fionga te mai tai pale mia. Ina ua me vesi. O au no Faafetai na wa tula i le fionga alamin stao soifua maloloina le fionga ia balasi. E whaatu le lafo tuli fafo. Oi, I was happy. I just can't wait to lele na find out ngal winga so titira pola taimi e fai mai. Ai pa ngā lea. Wa seu i tua wa mua tula i le fionga te mai tai pale mia. Le lana whau i e tua le lafo. A o le mea wata tau na whai. Te i whai sea o inga. Le winga na lau tala Tupa'i e ke disagree i le tula i e te pale mia e tau whini mene. Honestly, I disagree. Langa wa le whai tasi wa whai so'o. Wa whai so'o. It's about time wata tau o le ala langa ina ia wha mamalu ala tu la fono i te tono palmini. La wha whelan wha mamalu pa whainga le na uma teu. Ana tua e tuli whafo whapasi ele la fo tuli whafo. E na tula ila le fionga te mai tai pale mia wala i e Tuilaepa te tonu. Whai ini i teu nga. A ia wha tula i whafo se i whai ma o inga. E le aila se moni. E mauti no fwela le se le sona tele na maua le mele wha. Pero mele no awa waua nei me wha tupu o file mu man wha tupu man wha manuia. I lau wa i wha o le wha manuia. O le man wha manuia le tua ia Samoa. O le wha file mu o Samoa. Le man wha file mu le tua Samoa. E ala na tupu vevesia. O tātou. O tātou ai le wha tupu e tātou le vesi. E wha mo sau le tua e wha file mu me o tātou whaia. Hei o le winga tonu le nā. Ia ai tarsia ia. Ai tarsia ia. Ia awane i toe tūla i mai. Ia se isi tūlanga whapena. Ale ali so tatonunga. E te tiro whala i e Tuilaepa. O le ala tula i le fionga lau le mali e toa. Waman tu o lato umai or kapeneta o whainga malo. Yes. O le lato awa. E whapena le whainga o le ngaluenga. E whi lango mai. Ia ai mai si. O le fionga al minsta o lo tūlai. Ia e fausi minsta le nei. E le iaina ia le tele o paia inga wa uma. O le iai le fionga la aulima i lato. O le la sa wha mamlamam. E le i uma atu le fato a pele tolu ni whai upo tau talanga la auli. Atu mai lunga Tuilaepa. Toi titi au whai atu minsta le. Ko titi. La e mena na toi titi e o le whai mai. La mea nga toi titi e o le whai mai. Wai na te iloa. E ma mulu mai loa. E ma whai na su e la uli. I mo meo la fonga le whawaia. Oa. E na ona whaafefe le mesa whai mai. Le pauana mea nga i erita Tatalanoaga Tupa'i.
o Samoa. A tilo nei ia Samoa te minei. Masalo po le iwa se furu iwa pasene o Samoa. O 95% po le alapa. Mo o mia se tai nga te counter-inga le tua inga le mera le sa olea. Langa o le fai tasi le fai lua. Pe ia o lana whanau i tala ma o lo ia te ia le sila fia ma le loa atua. E control ai le pale mene o Samoa. O te tisa krifa le minate au mai fau le minsta. Pe fau le minsta. Pe fau le fai pule. Ua i u iai le pa lota lona i tu malo o lo latu sui lea. Pe le ala le tala sautonu le sui lea. It's all about respect. But we don't see that now. Om tua leia se tu inga tulang fa pena. Ono lea. Ma losi le mele o lea. Over control. O le eise fa ton for lau tanga tolo na mafau ma lona fina ngalo. O le fa no atu Samoa. Mana tu foi api atau pe mai le live atau pe pe i tau whaola me o le whaalongo mai Samoa, e le o toe le tio, o le tio whaalongo longo, le tio matamata, tau te tilo uma i a latu actions, ma mea uma o a, tau te whaia tu fo i facial expression, tau te lo le leia le ita o tangata, e le ngatala o le tau tala mai, a o latu tanga ma latu e whaalia, mai moa uma i ai Samoa. Ia, o lona langona o te fina winan mo le tupa'i o le fou pe whatoa whai pule nei, pe whatoa minista nei, ai ara tonunga. Le ai o uma na whatotonga ina e le atua, ia sui uma nei, o lo tūla i mene malo. Man whalon? E moni sau noanga Tuilaepa o le winga o lau tala e fong. E moni lo sau noanga pe fau le whaipule, pe fau le minsta. The respect goes both ways. Yes, yeah. That's how it is. But o le winga o lau tala e fau le fionga a tau lupe le minsta. Ona o le fau le ana portfolios. A o la tau nei wa leva nei te tono al maota. E wha penana la tau lango, fe lango mai. Pela o le ala tonu le tula i le fionga lau le mali toa. Ina ia wha mama lama au ili, soani mai le tam whainga minsta. Ia o feo iei. Era i tū mai lunga tu le ia lauri a walewa na sasatu. Toi titi o whai atu, ia, la mena linga le whaif. E man tua whai, i le teimi o lana paia inga. A tu la i ana minsta. E lu i mai e sesi po o, ia teimi le o na le fionga ia olo manisi. A lu i atu. O whea mea iai. E fesili, wale tali minsta e tali ia. Which is in control. In other words, Nu'une, it's bullying. That's exactly what he's doing in Parliament. Yeah. He is bullying his way through as if ola lave palemia. Ole me tonuana e ngalo ya Tuilaepa io e sa palemia. A le atu langlo nei. E le o toe palemia. Wa ese lona tūlanga. E sa e lola telo sa unuanga. Ana ua accepte Tuilaepa lona malolo lawa iai. E whawhainga whieno na acceptinga ma uifo ngā rulue a wali tau mawhainga ina i le leita mau ainga o Samoa. E lem whai. E lem whai o a whoin tam whainga le lei a le whainga malolo iai nei. A le iai a le suinga i le loto ma a o Tuilaepa la iai. E le tai whaina i u le leila na ia vaenga papa. Whai upwhai. Tupa'i mana ia, mana tua fo i le siva i te milea tau bevesi mo meu whanua, lea fesiri mai, o ha whanua o matu whataua. O ha whanua, a whai fwoi, o e fesiri a fia mei, o e fesiri o fia mei tonu sa i mei. But lately, o whanau o sui le tong, pe o leo whape e watu le mele sa i fia mei, and nothing wrong, nothing happened altogether. So he praised fia mei, i le tura i mai, i le vaenga lea. So pe fōringa mai i o saunoanga. There's something that we don't know, really don't know, behind i mea uma. Le ngata le sui mai o le talafole le pisa against te malo right from the beginning. Now they changed the tone of the song, the tune, o pese. Le pe ua ngai ina si nunga. Matatu wa ai epe o yese me fole le ua kau pure si relationship o le alava. Ala so sila.
e fua i le mea lea langa o ea o le tina, sawa ai wha tina, i le taitai tina o le tatu, a le tatu whainga malo te minei. But, you know, I was so disappointed. I was so disappointed. I le recently, le fono, ma le decision making, ma tu le mai. A le tata no manino i le whaafonga alo tatu atnu. Mana tua ina ua sau no le fionga al minsta i tūlanga i ele le Land Register Act ma me i tono paimi. Na tūla i Tuilaepa ma whaapea. Faafetai, o lau mea mua, wa mana tua langa le poti lena no fufoi ma o te ngia. Pela leau te toe fo i mea la upule, he is bullying. Because ina wa lau le poti ma whaapea atu komiti. Tauto na one tauto e whai mea tu, wa tuwai le nei li poki wa ova le 5,000, le na leina tali le fionga le, al whai pule o whase lama le whanga. O le o tu ia le taitai o le tuangai ma o te ngia mai mātou e le o mātou ni ana whanau. E sao, oina saini le li poti, na saini le li poti le lua afes fuluiva, oina pale mai le taimilea, na pale mai ia Tuilaepa malana whainga malo. E whatoa pale mai nele fast halfway 2021, 2022. Ala tūlanga leo tūlai mai. Ua tongi le moa e maule afa ua tau ai maa mai i le whainga malo ni. Nai manino, ele iai nisi o whainga malo o taimilea, o le li poti na saini e ia tau fiofi. Le la whatoa mamuru mai. Le la whapea mai lana tala, mal manata Tuilaepa. Ai e longo mari, ai o fio whaafofoga Samoa. E na wa male li poti nei, o le mea mua, e sel mana i o la usaini le saini ai te tonu. Yeah. O le mea mua sa titilo iai. Sa titilo i. Pe mo i mea nei whai mai wa mātou whātau o whanua ma mea nei. Ai Faafetai, nei se mea tu ua iai e le fionga tai pale mia. E le o le tūlanga le na wa ASEA le tala, e le i whai atu o e whātau ni whanua. O le tūla fono na whawhau, e ala ai le awhianga o whanua whaaleanga nuu. O le mafuanga le nā. O ngā wata ai whaafala, ia whanua whaaleanga nuu, i lalo le Land Register Act, le na whai 2008. O le mea tonu nā. Ia, pēr na toi fo i tua le tata nonga, o te Faafetai o lewa mawhaina na ave ASEA, a tūlanga na iai. Pēr na e sau noa whapea wa iei se swinga o le tonu. Ia au ia esa tina, pēr le na whai atu wholo manatu tūlanga lea, ina ua Fa'atalanoaga le fionga al valasi. Yeah. Sele. Whaatu le lafo. E mone sau noanga valasi. Tata E leo tauan. se fale fono. E leo se fale fono na o ia. E le whaapena songa. O le ia le mafuanga na ina tu la ila au le malitoa. A fio ia langa me Tuilaepa le leanga. Toi titi o whai atu. Toi titi. Na lau mai ia os. Ua auto o lua mai la ua ngai. Ia lana whaatu e valasi lafo. Alea tot. O te langolango ina le lafo. O te langolango ina le lafo langa. O se tina. E te o isa whanau. Ia whai se o inga le lei. O lea o inga la le sa tauna whaawau le lafo. Se i arua i fafo. Te ona langona ele le leanga. Momo le mawhau te tono palmene. Alea tonu ale mea lea e tau whaafefe. E mwhai o le threat. Lea mea, toi titi ana o whai atu. Toi titi ana o whai atu. Yes. I think it's a threat. What do you E think? mana tua whaila. Le aso ngā fua. Aso fua vaso nei amato ni New Zealand. Na o mata le Faatalanoaga o le fionga ia pau, Dr. Roy Ausangi. Yeah. Na au mai manino ai whaila i e Dr. Ausangi. Le tūlanga na wālua ila na savalinga malona tua ai. If you, a mai se whamanianga e alu le pālota. Le na umatu nei lufu Tasi. Yeah. E alu lai lalo le fua le HRPP. E te ena Tuilaepa. Ia, le whaila na whamanino e le tamari. Ele taimi au iai te tonu i au nanga i ngā luenga tonu tutuila. Sa iai ni fontanga la whapea
Na mawhaina whaamatu mai ai se vaenga. O le cable o le Hawaii cable. Atu Yes. tuila. Mm. E ola ia. E whapesa te ena foi Tuilaepa. Ona o le manao. Ina ia sao le lato tui cable. Le wo o mataimi ne wo le ropo fe o iai. Pela o tūlanga na le langa ini mea ia le ofiso. I le minsta lea. E ona le mata upule nei. Lela le pelinga mumusu e loa le mea moni. Ta iro la wa la titilo iai. Ona o la me la te ua Fetalaiga ai o le wha malama au ili mea ina ia wha whaingo fia na malama le. Ia ena o la ua to orua le te ena. A le to tele wha o sui o la tau i tu. E le ini se o langalangani leo. Ia. Te mantua foi o pule o le wharefonola. O Citizen i Samoa. Ai asa ili nei i mawhauwhanga o pule o le whalelea o Sam. Masalo le iwa se furu le iwa 5%. Na mana na o e whaauau le lafo. Le lafo ren whaatu. Pe a fua a ta fesile at nei tangata ia e mai mo mantemini nei. Masalo o le selau pasena tanta ia whaauau ia le lafo. Ai pe tasi le nā mea pe ua lua fesasi e lewa ai le tangata Tupa'i i le leadership. O fea tonu o mau i ai le finangalo o le taitai o Samoa. Pe E ua leo moni Samoa Tuilaepa. ia. Ona leo te titilo atu. Wa iai nisi wa ini la fonga whaapia. E ese le lewa na tali ngā o Samoa. I se whaalinga ta mai tai palemia tu sai foi mal telo le vevesi ma tu langa o lo I whamasinonga nei le keiso tu au ia whapia foi le ia Sam. Lewa na tali ngā Samoa o le ase taimi a mai e se whanonga ta mai tai palemia. De ai ma se mea. A le wa vevesi ma vava o tu tono o palemene. A le wa tu la e fufol whawhitau linea. E nā to tono o palemene. A whawhel whawhitau li te le ta atia I tua. To a tele le mamalo le atunu olo I ele a whainga. Ia pe o tūlanga nā o te whanonoanga le nā. Ia atonu. Ai a avea nei Polokalame langa atu I whafo I tātou nei. E watu ele tu ua lalo le fionga te mai tai palemia. I se tanga I ifo. Tanga I ifo le te leo le whawhitauli. Le la wo o taimi wo o I te tono palemene o le whaafofonga atu I Samoa. A watu I ele whaatutuanga Samoa uma. E mai se ia laulu sina o le Taunu'u. Ia mai se whaife au mo la tau whatua. O loo whaapeona tatalo le au malpo ina ia mau se file mua Samoa. O le taimi o tatau na whai se whai unga tatau, whai unga lelei, ma le whai unga moni na ia la vea I Samoa. O le pio le winga tōnu are nā Tupa'i o le tapisa, le ngata I Ta'u Polokalame isi Salumalo. Ina ia tu leanga pio le lata whaitau atu ina ua tū tamaitai ma vau ia le lafo whaatū lea. Pe to tele na le marilia ai. Ona o le manatu. Ia vaila le whaingofie ona toe wha ia taufi. Ma toe whapea mai ia o whamaruru atu whapea. Ia, ai le whapea toe fo i fontanga I le tāua a tamwhai atu. Ai morisi la fia le atunu. O te o tau e pule le maotafono, o tau e pule I a Samoa, o tau o pule o Samoa, I lau tau whaai unga, ia mo se taitai o Samoa, I se isi taimi o mua. A o la utala lava le whai atu Tupa'i. O te le langolango ina, le tūlai mai, ma le tū maupea o le fia pule, ma le whaasiri au pule, ma le fia sili, ma le o inga, o lo whaia pea e le taitai e le tuangai, o to tonu o le li o wha kapineta. E le sana whanau, I le kapineta, e le sana whanau, minista, e le sana whanau, ua umalo na te, tasi le mea tauna si pela wha le lei. We need to spell it out. Olea, your time is over. Your time is done. It's over.
Io ele whapela se te saunua o sau whanau. Pōlea, ai whai maleawa me uma. Ele o sau whanau ia minsta ia ma whai pule. Ia manino ma malama si vaenga le tua. Moni, e mai whaila le saunoanga na lafo i le fionga li. E sui pale mia. Lena whaila na tala anga i le tūlafono lena ma whapea mai. Dauna whaftai te ai e le ala tūlafono nei. O lana te unga le nei. O leo o na whai eina pale mai tonu le fionga a le sui pale mia. Na tū lai lava le fionga a sui pale mia ma whaadi sao i e Tuilaepa. E lo tūlanga nei. O lea la whai atu le tele o le pio pā o lau tūlafono na whawhau. O sa o tami lava ta amilo au tafa lau tūlafono. Lea na ino ua o mai tatono maota le nei. E momole tau le momole whaasoa whaasau sili. Ia. Lai whaapea ia o ia. O ia lana le tala mai pia ia whaafonga mai sa mo ana lea iau. Well, I'm sorry. You know, e le o iai tui valea e le whainga malo o lo pale mai le taimi le nei. Pe whala le mea le te leo taimi e whai mai a tari la uli e whape mai. Au e te tali mai le na whatu mai dunga ia le fionga lau le mali tofa iai. Wa umalo taimi Tuilaepa. Umalo taimi e te pule to a Tasi. Te pule to a le taimi ia la manino. La manino. O te whaftai whai la inisio whai pule fōu ia. They've got the courage to answer back to him. Give it back. A whai na te leilo le Faafetai. Respect, like I said, the respect goes both ways. Paule me lo o lo nele swinga le waiai. Me fole tauna titilo ele fionga le fong Fetalaiga fa fole fionga te mai tai pale mia. O lewa amata no ngai loa whai le vā. Ilanga approach ilunga le bench le fong Fetalaiga. Ele peol mesa i mo mua tu e whaia pe ia malpule. Yes. O lewa titilo e wa ele swinga ina. Ai peila le vā o ia ma minsta ma whai pule. Ele oi loa la whawasenga le vā lea. But the only other way, it's if I pull le whainga malo mal kapeneta. Stand up. Give it back to him. Ole si foi mea Tupa'i. E te tau foi na o ina le lei minsta. Ia ma whai pule o le whainga malo. He's playing with their minds. O le ta alo atu langa. O le masta le mea kau por kiki palpala. Au ka kau foi langa Masani ia whai pule ma minsta. O le whainga malo. I le tali sa o mai ai. E tu sai Taunu'u nei e tātou. O ngai mālosi te lea Taunu'u nei i le puipuia. O langona ma ia tangata. If tu sa e whaingoina, it's the bullying skills le whaanga Tuilaepa. Yes. That's exactly how they worded it at Taunu'u nei. It's the bullying. E lea ma se ngai te tono whawhinga ruenga. The respect goes both ways. Le vā o tangata sinia, ma le au whainga ruenga. Le vā o le manager, ma le au whainga ruenga. The respect goes both ways. E le whapea wa e lewa i te tono na tanga ruenga. Na e so ngā whai ai lea, pe tulou le ngana whaatawini ina ia, le au junior, No, it's the same level as everybody else. A whai wa umanga delegate au oe task, e tenga lue ai. You have to do it. A whai wa e le ngā whatau lima ina. Si ilo lima ina ia maua mai sau sosoani. Mani. Nā pia whalai te tono le palmeni. The respect goes both ways. O le a ia tutusa uma a whai pule ka peneta. Pau ale mea o lo ese ai. O ia le taita ia mai le tuangai. E le whapela o ia o taita ia le tuangai. Na whapele wa sili fo ia. Pe wa ia wa he's above le palemia. Or he's above le Fetalaiga. No. Na o le taita ia le tuangai. Ai tutusa le lei. A ia tutusa uma maisi whai puli. Ia. Anai, sa o le lei ana o iai Tupa'i.
Tale I te tiri anga I se tato e pai ai le mere ni te ua salu atu ai lalo ka peka ma le to e ono mai ai lunga. Lele ane whaimata, we need to remind this to our people, to our citizens of Samoa. O le mea lea. Le mea lea lava ua whaale longa tua le whai mai, ua le to iai se tala, ua le to iai se whamasinonga I le hit and run. E tatauanta whamanatua ina ne salua tupea, ma salua tupea I lalo le whala, ma le to e manatua le mea lea. Ia o le tūlanga le nā i le case lenei pēla o le tūlanga le no vai atua wa ieni tusitusi ngā whapea e se le tali ngā o le Taunu'u I le whātalitali e mai se whaailoa le fionga te mai tai palemia. Tusai ma le te leo le onga o le nei mata upu. Tanga I whai le mata upu le hit and run. E le na o se tangata to a Tasi o I se afianga. Yeah. To a tele. Ma wo o le tūlanga ua sosolo atu I tua ma le lio o le hit and run. A wa iai defamation wa fepuna solo mai nei mau molianga. O nisi foi o molianga. O le manino pe ni molianga na fau. Te lele a fianga o a inga ma ia tamari iwa iai molianga. A le lave le iai se leo po se awale titilo iai. Ie paule mea lenta to iloa. Ina ua tali fai tau le fionga ale minsta o malo. Uona ia tadia ina le mauana. O la namtanga ruenga ua le lava mul mau. E le I whaapea na au ili whaapea mai. Ua o talia ina ua tapuni. O le upuna taunga whaingoa. Ua tapunia e le o toi iai se ilo ilonga o le case. Ua uma. Kaput. Tapuni le whalasio. Le iai se me whaapea na. A e titilo foila I whaasoa nisi fo mamalo le tino. Titilo iai. O le ua matua I tuua le hit and run. E ngā le defamation nava le mea le walu. Nā le defamation nava. Ua le aise so o tanga o le defamation I e alu. O le ua ta atia le hit and run le tangata le sa suspect. A ua whai le defamation. Ia pui e le suspect. That's exactly what's happening. Ua whai. Yeah, Tano. E pera winga ala utala O le tangata le sa ia le suspect. O le ua whawhau defamation ina ia fufi le suspect. Ai whaalea ngai nai tamari yango nei tangata. Makau kia. Tupa'i. Na e tau whaalongo ea o whea ua whai. Did you hear about those letters? Le ngā I le Ombudsman Office ma le kabineta. A mātua o ai fo I ngō tama. Tu'au. O e tau whalongo I se tari o natusi. O le whapea wa umana o taulimaina le tusi le ofisa o sulfainga. O le whau o le kopi o tusi tono le tamaitai pale mia. I nisi o minsta kabineta wa mawala tau kopi wa titilo iai. I langona wha o tia ia I la tau. A o te iloinga wa umana ai wa whai e se fontanga kabineta se taimi wa le whanga solo te leo o lipoti. Se taimi o nao o maila I le lipoti o le tūlanga lea. Wai paule lipoti le wa uma e a afia le minsta o le malo. O le lipoti langa o le minsta o le whainga palota. A se I tato tāria ia po o le ale taimi e mai e se lipoti a ngā I tūlanga I cases e le officer malo. Ia I nā tauna tato maua e se au te lenga. Po wa iai ni mea o le aadiali mai iai ni suenga mani me whaapea. Wa le mea le o toi whisiringia I e te au Tuilaepa. Ina ua umana whale sauninga le saunoanga le fionga le minsta. A e muli ai. Wa na le tele o na le tele o tangata mōri e defamation. Defamation on what? Defamation e protect the suspect? Is that what they're trying to say?
le mela ne no te si de la ya. La le me wala ina to ya nga ile matanga do nga leo I ma tu au. E a mai se DNA o lato whaua se tu lou whafonganga Samoa. What for? O whela ave su e ai. E leise me ono su e fua ia le defamation I natu langa o whaua. DNA it's only for the criminal investigation. Ia. Ia. Pe mana iam tato e asiasi me ia tupai. Ona o le mea furi le concern o le salu I lalo le fala. O te tonu whala Tuilaepa. Ona na iei se whatatanoanga le na tā uai. Whapea. Ua atu lava moli mau. A moli mau e watu nei New Zealand. O lo ua atu ala to a watu ni new leads and new evidence. Which is a fine la tu langa lea. With the new leads, with new evidence, e ta tauna to e ta talalali case. Pe a whai wa close. Yeah. Mana ia. Ia. Pe whapena la wala wingo ta Polokalame te whai mato e asiasi nei mta apui ni te ua salu toi lalo male toi adia li mai. Ala ta whai u le mele le mata upu le ua pasia le pare mene. I li whainga palota le pe o le lava e nunumi anisi e le o mauti noa pe o le mele wha malama le minsta o whainga palota. Iei ua pau wale mea le ua tatala I tua. O le ua tatala I le lau te lenga o tatu whafo. E mwhaina e stala atu I lunga online. A o le atoanga e te alu I tonu le lola palota. E te malanga atu I Samoa e whai o fingerprints. Ia mapu e lo wata. Ia ele o iai api o le challenge le tau te avatua e tatu whafo. Pe mwhaina whaonga ia konsula o Taunu'u. E mwhaina whai atua ia meana. Ia mo le tau whaititi ai ia le tupe whaalu. Ai le na toi wha maite mai le mele Tupa'i. Nang ole ia iana isi tangata, ele o manino. O le whai mai e o I Samoa e whai ai, ia finka, ia foi. E o I Samoa, pana me o I Samoa, e wha manino whaingo fingerprints, ia ma pu ele ata, ia wha toa ma whai ai na avelo ngoi tonu le lola. A o le toi foi mai lama toi sauni atu le palota. E toi lele atu I Samoa, I le taimi o le palota. Ia pe uma se mele mautino le mena, se I saunu Tupa'i vangani. Tupa'i ile o langona tu e. Sorry. Mantua fontanga le vai aso le na tea I tau o le au ili ina o tofu manatu mai ia le whalefono I le mata upu lea. Sama tua I longo ale leo Tuilaepa. O la mea mai awa wa I nei tulafono ale a mai umatai me Tasi. Na tula I le fionga lau di al maliatoa. Ta tia mai or whainga malo le wai nei. E pule mātou le nei tau whai whaatulanga tulafono ina ia whawhaingo fie. Ai o lau tali foi le sa whai lo vai taimi. A mātou siringia te whai mai. E a watu awa wai. Ia o le foi lau mātou whaia. Na no foi nā le te langona se leo Tuilaepa. E lo tatanunga. E te le pe ona saunua ia le minsta fa pe foi niso o minsta lang le ale kapeneta. E le fa pe na le tulafono ang fa ne le stala. E ia isi vaenga o tulafono o lo fa pe na ona tam fai faces. A uma le vaenga fai le vaenga. Wa pe o se langona le sa ave funtu o lalo. O le au nga o le totongi ai le tele. O le tupe al malo Samoa. I lato ofiso ampasa. I lato ofiso konsula. I lato ofiso komisina. O le pai le laulangi Atua. O le au nga o iami. A whai no o finalistala. A o na pasia nisi vaengo tu la fono se tato talia. Whai lau listala online. A whaila wa ieni vaenga o tu la fono o wha matu mai ma wha maoti mai nisi a ia inga tātou te whaia.
Why can't we go i le officio le ampasa, official consula, o le official commissioner? E te alu e pu e inalo wata, e te alu i ngai whai ele, le stamp o tamai lima, ina ia mawhai e na wha atoa, ia lau le stala. Ai, a whai foi la, e te malanga i Samoa. Ia wa lava ilo malanga, pea e fia malanga lava o e te tawhao i Samoa, i le teimir whainga pālota. Na e susule, ai a whai e mawhai, ua mai a uma nei tūlanga, e mawhai na cast i nei lau vote. Ole mea sili le nā, ai paula mea lau te taitonu au ia. Wa le whapea la, wa pea no ovatua le whaingo whai numero tangata Samoa, le wai te tonu i ia New Zealand atoa. Se lau walulua afe. A se lau walulua afe le nei. Olo o iai ma Samoa wa whana nau i New Zealand. Ma whanau, it's like third, fourth generations. A o lai declare o ia ole Samoa. Mana tua la. E tato te leo mai tonua, we have to categorize i lalo. I le age group le ma whaina pālota. Nei loa i la ia. Pena se fitus fulu afe ni tangata Samoa, e anga waa i le pālota i Samoa. Ia ole nā fitus fulu afe le whape, no no fo umai au kilangi teime Tasi. It could be 40,000 nei au kilani, se fulu afe Wellingtone, se fulu afe la loi Christchurch, ua ole me te le whape nā fo ia o toi Amerika, whape nai Australia. O vai vaenga le nā, ai o tūlanga na iai. A whai e mai e uma na whaatūlanga tūla whono, ma tūlanga te tauni. La me la toi oa i Samoa pe a whaapea, e ma whai na le stala online, e ma whai na e alu le ofisa o lau konsula po Okilani, Wellington, Christchurch, po whea lava me i ele ofisa konsula, ina ia ma whai e na whaawau ia umai na whai lau le stala. Ia osa o lea manatu, Faafetai, Tupa'i pe o le mele tau tuturi atu na nei tangata na whisiri mai ana nei. O lea ua pasia tu la fono, ua mawhai o na le stala atu tangata i fafo. Registration only. A o le a toaina mea ia, e te malanga i Samoa for biometrics. Ia tato fingerprints, ma tato wata. Mawhai ai o na tuu oi totono le lola. So le mawhai o na tato le salatu o na whapea lola ia lea ua o kei tato le lola palota. Se ia vanga nā, ua e lele i Samoa, e whai ia mea ia o fingerprints ma le ata. Fito o kei ai. A le second face la le pin mana, il mena o e whanga, le upuro e whanga anga Tupa'i o le face. Whaingo whiana malama. O le second face la le mautinoa. Po whewha i lau palota. A tatou nei overseas, le tau tana, pe whai i Samoa, pe whai whafo nei. Ia mwhai na manino le lei, o le sare Tupa'i. O le saonga le nā, pe ona le whamanino mai. E whai vaenga le amaina o le tulafono lea, le lawa pāsia le stala online. So o lea foi la wanga lulue le komisino whai ngā pālota mlana mtanga duenga, i le whaanga i o ingo o la tute, ina ia whaare leia uma awala mwhai ina whai le stala online, whether they're going to test it out and all that. Uma lea, phase 2. What is phase 2? Lo wa na o to Tasi. I hope the phase 2 will be e mawhai lo nea te le stala mai, puelo wata mawhai o fingerprints, tato te le loa uma vaenga e nei, se taimi muli whaalawi loa mai. A whai foi la e uma mai faces nei e whape mai ia, o le la sanga muli lo o lo walu i Samoa. I'll be more than happy to go. I'll be more than happy to go. O la sanga uma nei, o le tangata ua nau e serve lo na Taunu'u mo le lei o Samoa. Whether you have to go to Samoa, pe whai ai nei New Zealand po fia, a o lau o mawhai na whai le palota a tātou nei no nofu atu i whafu. Ia, Manuia le me o i ta atu no ua malama to tele unisi. To tele unisi o le safia manino i nei tangata ina wala au mai nei. Ia, e o fo le dual citizenship. Nga fo ina fisiri me nisi, ia al mena e pule ar tangata ia.
po fea le mea e palota iai, a palota nei, a palota Samoa, pe o nana manino i alfa manino mo le vanga lea. Países ni vai. O le dual citizen. O te loa ia I le malo Australia la to te le tali ia le dual citizen. It's either you become an Australian citizenship or remain bare or citizenship in New Zealand, wherever. Ai e le whaapela wa e dual citizenship. O na whaapela ia en nā I dalo la wai a tatau e te palo taile Taunu'u na e whana wai. That's your right. That's the benefit of having dual citizenship. Whaina palota pā o na whainga palota lau tele New Zealand. Ai uma fo ora teime whainga palota lau tele Samoa. You have the right to te palota ai. Ia, mana ia. Ia le manino to tele mo tatou uma le sini mai nei na le la le uli ia le ua fa manino mo tatou uma ia e mese fo I tatou lo I fafonei. Ia o le vaenga muri ia le Tupa'i. Tate pe o tasi le me pe o le na le fia I te tanga telefono na le la. Le na ta pa iai o le whapea nisi sa tau ana tu give another 5 minutes I whelafo I pea ia. O le sin muri te tano iai. O iai o le mea ea o le leadership as a leader of Samoa o lo sustain from the beginning o iai se suinga mo le vaia tatu tangata a feu I se suinga o I la o ngai tatu Polokalame a ver tatu tala whaamalosi ina ia mawhai I le tatu taitai o na tu mau le o lo tatalo atu Samoa mo se taitai loto tele na te fina wina mea whaale tonu o lo tamu whai iei wa le malo loa I le sa whai taitai o Samoa I le fia se furu tausanga o le lava la uma le paia inga ma le first 5 years of the new government o le lava I whaalavi la silsila fa oe mau le tate whai futorua I le vaai tauna vaai Samoa I se taitai tula I mai na te whaisinga the reality o le malosi o le fili o lo tula I maritimine na tufina ngaro. Tuilaepa ia o saua ua manatu whai foto o Tasi na o au. Peno whanatu foi. O au matoa I o te te ea ina ua whaalava le tamaitai pale mia ma wha awele wha tua lalo anga I le fong Fetalaiga ma mai foi lana saunoanga na whai. Sa ielo manatu wa lewa na whela fuai e leo se mea fau nei. Ua tausa ngā o whaafofonga, whaapea foina sila tamaitai pale mia. I tele o la fonga, tau whaaleanga, fau, o la fonga whaaleanga ele tamari ianga. E lenga tenga o laudi al mali toa o isi fo ia usa whaipuli. Lela wo o le tūlanga were out of control le tūlanga lele. But if you really look at le funtanga, le contents, where it led to, e le I whaapea na lafo e la auli ni la fonga, o le tau mawhai e wha malama ina ia. Ala menoi, e le tu lea e lunga lea fionga lau le maleto, koi kiki au whai aku ia oele, koi kiki au whai, la mea iei, nganga koi kiki. Sata tau lo ele taimi le nā pe a whaapea, o le finangalo le o le fionga tamai, tai pala mia, put a stop, tu la ilo ilunga. A lena le ai na tu ulava, na wo oso maleala, sa tau na fofo ala mea lo le taimi na taofi. Ai le ai, ana le tu la ilunga le fionga al valasi, ma whaapea e whaatu le lafo. Sa tau la na tu ulo e whaawau le lafo. Lo la le langona, sa tau na whaawau le lafo, na whaatuina le fionga al valasi. Whaawau le lafo, whai sea o inga, I le ma whawhau le whaitonu. Yo sia o le whaupopo. Mana ia. Wai ma whai lea o inga tuli whafo.
Ia na tula'i le fionga tamaitai palemia fofola mea le vā. Ia Tuilaepa ma lauli malito. O le polenga fo le tupa'i. In a whapea lava o lona winga, is it too soft? Ola, I don't mind that. Pea whapea ona is soft lava langa. But I find also for a lava something else behind that. Something that we don't know. Or that's my main concern. Melea. Pea whapea, ona lela o mau atu isi vahenga o lau saunuanga. Sa te tau na pura stuff tueti ina ua na ua palala mai e Tuilaepa. Oso foi la limoni, tau foi la na oso ina. Pei tai na oso lo le mele ile, o ina la len whaala vai. O le popolenga tele ala na ilo sui Tupa'i. A fai o lo na lava soft foi le whiangai ma meia. Ia ele a fai na pawala o lo na ia, ai a O fai te ena te ena lo manatu na Tuilaepa. ia sauno ia. O le manatu le tu sa'o atua lo ulangona. Mm. I don't think it's a softness. Mm. Because at te tai tua isi fontanga. Mm. E fai foi le loto le fionga tamaitai palemia. Right. Le ana fai me e se'i ma le aa o le Yeah. uproot le law and all this. Le foi na saunoa. E le amai e se lua fai ngā ainga fai te Taunu'u and all this. O oe Tuilaepa na i ai i me. That's not a softness. Okay. That shows a leader that has the courage to say what she needs to say. Which I feel, ya o tina, i le taimina tūla'i mai e le whaafitauli ana lela. Ona titilo, e le fia whaafofoga Samoa i le matanga le nā liai. Sa ta taulo na tūla'i loa taofi. Taofi avelo le lafo o le fong fetalai. Taofi whaanofo i lalo. If not, whaawaulo le lafo na wala au e le fionga malasi. Tuli fafo. Manuia. Yeah, I agree with you with that. Le la o agree le mena sa. Le la sta tala fa malo si ave. O me monia. Le o tatu matai tu o te le swinga. O te le swinga le taitainga. E sa oi pe ka kala ngoa le toughness for ka mai ka iana la fonga na fai. Pe o le o fa solo ne fasili le tunu. O fer se imalea. O fer tu titi tuai. O fea lea malea, o fea lea malea. Ioi. A lela o saua ma le toughness lea. Le o pe ua kau melo ke isia ele mea. Pe el popo lenga na Tupa'i. Whaia se tatala, wha malosi i le leadership par tatu tamatei paimia. Ia, matanga i lisi vaenga o ta Polokalame. Faafetai Tuilaepa le ai. A whaafonga mai le fionga tamaitai palemia. E tātou te le whaatonuina lana fionga. E na o ni tātou tu'ua lalo, tu'ua atu yo au tafa. Wa e ese foila na ia sila o loo se eita tono o palmene whaafsanga i mai lātou nei. Ai ese foila tātou wawa ai atu. That we can see the body language, we can see mea o loo tutupu. E nai mawhai na watu ele tātou langona. Pela na o se tu'ua lalo. Tu'ua lalo le tamaitai palemia. Ua lewa na tau whaafsanga i. Ua tutupu mea. Ua iei lea fianga o lea Taunu'u. Peo na sau noa le lau dia le mali toa. E leo se mea mō tātou nei palemene o le mea ele le iei lea Taunu'u. That's the main thing. O Samoa na lātou tusi lima le whainga mā lofi whidia wa iei nei. O ina fo i te tau na ave iei le wha mua a le whainga mā lo. O lea Taunu'u atoa. Le sa ia o onga sa whai under democracy. The democracy, it's the voters. It's the people that voted you in. Na o se tua lalo, alofa i lea Taunu'u. Ia whai le Tofa i unga, ta tau ma le ami o tonu, ina ia maua se whaalwhaninga o Samoa. Na o se tua lalo le nā Tuilaepa. Ia, malo whaftai i ora tā upwhai whatasini nā. Tupa'i o na tātaimi. Tā ngā i mai loa i le vanga muli o tātou tua mana. Unless, do you have something else? Ne ai, tā o ia tā ASEA. Tā o tā ASEA maua se fia. Ai tatele amataina tā ASEA e momoli atu la o whaftai se tasi o ta mā.
La le ta wolon swafa o ta male nei na wala au mai. Ina ua wala au mai ta male ya January. Tu low lava o ta ma le ai o le uputu sa o so fapia. Ai le ta mai e so na mai i le tūlanga o le mawhauwhau. O na e tala noa mai, e tau le langona tala pe i alu motu. E tau le se ta. A o le fatoa o manino tala tuan nafi, ina wa wala au ma le ta maa. Ma whaai loa mailo na mai, na mata muli le ta maa ta o mai e tea ulo na ngasi. A o le fatoa, na wala au ma la nafi, ua matua i manino le leila na tau tala pe o oe maa o Tuilaepa. Ua le ai se tūlanga e alu motu pe tau mole. E taimi e whaitala e tau le langona le tala. Ai fatoa whailo me ta mai te Tupa'i. Wa umali e ta watu no mata muli o au na maua le stroke. Ai ua talu nei no uingu, ua lona tolu nei o ana pusa na watu. Ua te lele suinga ia. Ua mawhaina mesa iai whapia e pi o lona ua o lona ulu, whapia o na fofonga o lona itu. E le mawhaina ai, e le mawhaina tautala lelei, a o lea ua o mawhaina sauwhai, e mana watulo na fine wa sauwhai me o whailana me tausami. E vi i ai le tua pēna o whea tutamaa. O le ASEA, o le vai o le whaamalolonga, e tau te o whaatasi ma tātou tausanga i le tua, ina ia a mailo na mana le whaamalolonga le nei vai, wa maua e oe maa o le Faafetai ta maa, to anga e inu lau vai o le nā ua iai le whaamalolonga le tua ia te oi. Ia, mana ia Faafetai mo le vaenga leo le ta e tele le mau vai a Tupa'i. Tele mau vai o advertise le ngata o lungo o le upenga te whailangi. Ma le api e tā ua lava e unique lava le ASEA. Ona o le vai o mea tau musele selves. Sea tatu atu se fo mai, me se fo la au whapitoa mo selves. To e pau le nā o le mea tā wai le vai lea. Ia mo i tatu ai ele tātala whamalosi a Tupa'i. E lolo e le au ngā le vai a te oe. Then, tu le vai e file mu, ai awar tam fai whaleanga le, ia le tautua mele au nanga ale vai. Io e, ranga e tō tērea tangata o le whapena, i tatu, o leo te tala no atua ia, ia o ngā moa, na fo i te tala no mai oe. Le o tele o va ai le tu o tupe, a lu te va ai le soifua maloloina, mo au la vai, ta ua mo au. Na so fina. Moni saunanga Tuilaepa, o le tupe, that's the last thing that we ever looked at. Yeah. A mai se oe maa. O lo manino lavana mai le ASEA. Ia e inuina le ASEA mo le ivas fuluaso. Ia whafonga la le tama le fatoa a tola na pusa vailo na tolu an talatua nafilenga o kai. E atoa iela na ivas fuluaso. A le ua te le whaasilinga malosi a te ia. Le lana whapea mai lana tala. Fatu alame na tua iena e in whamai o au. O te muli ta i lava le lua Polokalame ma Tuilaepa ia sorulu uma. E na laino wana wala au mai e watu se whangu se tasi na ufa e le mwhai o te le whataua lusi le whangu o ngai le se whaasilinga malosi o e maua le whangu tasi. Na o le tūlanga i tau le ngai nei whapea pepelo le ASEA no des. Le la o tau tino o ta maa. Ona o le whai mai a isi, a mai se whangu tasi se Faafetai. Ia ona ua o le talia ina lana tau sanga se whangu se tasi. Le na watu le pusa vai e tasi, na langona ia wa iele suinga le pusa vai e tasi. So e watu lolo na lua, o le ua malosi ua mawhain sa Vale, ua mawhain to e tau mawhalelei, o le o ngā fofonga le sa hapea sa pio, o le ua toi solonga lelei. O le mela na iai, ona le fo e whamanino mai le ASEA, a whai o lau inu manga na iai e lua wipula iti i le tae au, po le audi fo i po le Afiafi. A umalo vai aso e tasi e le eise suinga, ona toe whao popolea, ona mafua. Whapea wa tele le musele le anga i to tono lo tino, e le o ngā whatia le ASEA le te inuina,
Ona yei ni suinga ma whaaleleinga ia te oi. Ia pera tūlanga le nei tamā. Ia le tūlanga na i Tuilaepa. E loo se tūlanga me tau tupi. Ia. E leo se tūlanga me tau tupi le. O le na whai atu wau whai mai oi. Ono tā ua tangata sa tā inu. Ono mai sa mawai. Le la ua mawal whaasiringa malosi. We are the living proof. O tele o mai e tūlai mai. Le ua mwhaina mawal whaasiringa malosi. Ana ia. Tupa'i e le life insurance. O te whiwhi whamtala. Langa i clients le life insurance lea. E whai le lato physical test. E la tangata ua whaamautinoa. E whai atu lato physical le pasia. Tena refer no le tangata le mai le ma whainu ai i le ASEA for another 2-3 months. Na inu ai le ASEA. E lei whapen mai na inu le vai aso perua vai aso. 2-3 months na toi fo i atu loa e whai le lato physical test le life insurance lea. Nea la u pasia. Pela le au mai malosi fo i le life insurance le uta ua le Fasa po le FFS. First Financial Security. O lana main product uta ua le IUL po le Intex Universal Life. I le living benefits o lana main product i ma cash value. E mawhai un tatu whaangaina cash lea. Pe manatu i se teimi whafosei. Le mwhain tō ngia. E o fwoi lai mai pela o le suka, ka nesa, e whisosoni tele ia le product lea. Mo le sila whia tatou atunu. Whaafesota i ane ia rātami whatilua. I le iwa fitu tasi, tolu o tolu. Whaafitu tolu lua. Ia polo na whatua seri whatilua. I le 5 o tolu. Tolu lua valu. Whaono, whaiva. Tāua ia o le mori maufu e le life insurance Tupa'i. I le ASEA. O le ASEA na whatangofi refer i e latu tangata o le pasia latu physical tests. I le tolu, le lua tolu masina. E toe fo i atu whai o na whatino ina le vaenga. Ma le la ua i e tono o le product le vaenga lea. O te whamau ni elo sau nanga na Tuilaepa. O pēla o le tamā le no o whaailoa atu nei. Ia. Whapea le tamā na alu lava ele fōma i vaso le ntea. E whamai na alu e wherwa ea ma avela na ASEA i me wherwa i nei teu fia inu na tāngwa leo ia inu. Whamai le lafa no whamama tu tamā. Ia tere lau vai a uli e inu. Au le whainga tamā sa ei. Whamai o lana vai a uli lana ASEA a fia inua inu le ASEA. Le lan whamamlama tiai, ia tatauna inu lau vai uli, ona o le malosi o le vai uli e mwhaino na tatafi mai re tele leo taota le tutonu. Ai whapela na alu vai fōmai. Ua te ilana fōmai. Ua te i ona o ia whapea whaingatā i o lona case, sata o fia whalmai. O le whaingatā lona case, ona o lona stroke, o le ta'awilinga o le mawhauwhau. Whapea la le whaatali pe mwhaina whaise tautonga and all this. A lela o whalolongo pere tā Polokalame. Lela na wala au mai lo, lela wai noele ASEA. E whapela na alu ma avele vai. E whame wa te ina na sa whai e whape mar fōmai. You're alive. You're back. Whesiri lo ia po lale wingo tala whape fōmai. Sa ele lato whai tau ai longa e toi fo i se le leil ta maa nei. Ma whape mai e la fōmai. Oi wao ngā la vai na sa au whala au na watu. Ai whai ere tamā i oi. O vai nei na ngā wafia nei mi tau sanga o uinu whala au ma vai nei lea lava lei se suinga. Ai e iei la u vai leo, ia ma tau sa wala tamā. E iei ma la u vai leo wa wha o popo ia u whala au ia inu. Ia whesuri lopo lea. Ai whamela na whenwa ia e tu e tono le ato si o na fine watulo ia le vai. Ma titilo fōma e mwhai tau, titilo. Whamai ia wha awau pia. Ua wha le leia le tele o mea leanga o le stroke o tamale nei. Stroke, ia, e tau alanga o skills. Ia, mana ia, o loa whisiri mai i le tangata o rapi. Rapi, na te sisila i luma Tupa'i na elo na telefoni. O le olu a Tasi, lua i valua, tolu ono o Tasi. Rapi whaamon mole a tu mai lea to Tupa'i na i luma o ia leilan telefoni. Te whawhonga mai o le olu a Tasi, lua i valua, tolu ono o Tasi. Mo tatou umai New Zealand ma Australia, ia tusiane telefoni na i luma na ia,
o le orua tasi, lua I valua tolu ono o tasi. Mo I tātou ni Amerika, mo tere uma Amerika I Hawaii, o Alaska, ia o le telefoni le nā mo I nei Amerika o le 5 tolu fitu o no lua. Te whawhonga mai mo Amerika rawa ia o le tolu fitu tolu tasi, 5 no lua, tolu fitu o no lua. Ia, mo nisi o whamtalanga wala o mai telefoni le nā. O rua tasi, lua I valua, tolu ono o tasi. Ia le nā rapi na ua maua. Ia, after tele, mena nā te sota ia nei ia Tupa'i. Ia Tupa'i, I tisi vahenga tā ua o le Tasi. O te toe whaamanatu tu lava le mamalo le Taunu'u. Whaamole mole. O le ASEA, e te le mawhaina e inu sao mai le whangu. Toe whaafonga mai. E te le mawhaina e inu sao mai le whangu. Ona, a whaapelo I ele sota inga o le whaua se tulou. Ma le whangu wai Atua. E mawhai ei ona pē le malo si anga o le molecules, le redox molecular signaling, e yelon malo si anga mwhai ona pē. Ana istanga tan whasoa mai whapea. Wa ele swinga e te au. Awa o fiwa e inu le vai wa e selanga taste. A whatu o whawhela na inu lau wai. Mai au te whelwa ia o fia ingwa ma tangwa o ia inu whakle ai ta maa. E te le inuina straight from le whangu. E whao ngā se ipu pepa, pe whao ngā se ipu malamalama matatai. E inu ai lau wai. Awane e whao ngā inga se ipu u a mea. Ona e le whetaui le foi le ASEA e whaalea ngā ina pe a tu le u a mea. Me foi le nga whaingoa mai, a whape whao ngā tato kulini e whai eo tato whoringa. Awane I whao ngā ina a o iei au mama. Awane I whao ngā ina e ave e se umau juries, ona ia awane I e se contact o le redox, signaling molecules, ma u a mea po o mea I e whai e juries. Yeah. Le late whamanino atu whamon awa, whao ngā le ipu e te inu sao mai ai. Nei, Faafetai, pani rapi and seta sotoa, o le numera mo Amerika, o le 5 no lua, tolu fitu o no lua, toi whaafonga mai, rapi and seta sotoa, o le numera mo Amerika, o le 5 no lua, tolu fitu o no lua. Ia, mana isi nā, toi whaamanatu fo ili tatu whangu whaaman mole, io e ai, ua testa lo o sui for test ko siaki lalo le mulu la fang bo expire yo wa pawana me lua o lo winu le ngutu le fang ia mal expire si me ka ku ai lua siaki le leifa pena ni te iwa fa ina matua ai le company ia le o tatu lava ia O le au o batua vaenga nei Tuilaepa titilo I tangata pe a e whaamaoni le inuina o lau vai mo le tolu masina. O vaenga nei o lo whapea mai le ASEA e whaaleleia o le energy o lo malo sianga. O lau stress level o le tūlanga popole. O lau sleep o le lelei o lau moe. O le digestion o le lelei o na whaamaluina o mea tausami. Inflammatory issues, whaaleleia vaenga o tō tonga wā afia I whainga ina ia whaiele puipuinga. O le endurance, toi whaaleleia matutu mau lau malosi. Workout recovery, toi whaaleleia le tō leninga ma ia malosi leleia le tino. Mental clarity and focus, o le whaaleleia ma manino lau mawhauwhau ma taula I lelei lau wa ai. Ia ma le skin o le toe whaaleleia o le pa'u o le tino. O vaenga nei, a e whaamaoni la winu I le tolu masina. Ma tele la winu vai I le vai o uli. O mea nei e whaaleleia I ate oi e te ilo ai wo o le lasanga mo maua le whaasilinga malosi. mana ia Faafetai ia te tonu le ua tele ina malama o tatu tangata ai tanga ia le vanga muli le mo ilato ua fia join ma ilato na fatau la o le vai
mo Amerika la ia mo Afia join e fai o ma member o le company ia na 7 requirements e te vala mai o na whamtalatu lea ia mo mi so fa pevo i non member ai te vala mai o ka sa vai e mautino lava e mafai o na release mai ia lau debit card o lau bank card ia malau lo tuatusi o lo swafa i malau imeli ai mana o lo e fai o e ma member company e fitu la me mo mia mai ate o e na le tolu a me fa popo ina ia o lau numera mo tatou nei Amerika ia o lau telefoni o lo wasa soifua me na fitu ia na whairola ia le na enroll o e as a member ai o le tau o le tatou vai the price is still the same from the last 3 years till now the price is still the same e se e vanganai ia le vaenga na ua ta ua o le fo i le vaenga e mwhai Surcharge tupe whaupopo. se charge nga pe valutala e le tau o Amerika valutala na whapopo i ai e a fo e temporary le valutala na i o ina uma le tūlanga o lo iai pe vese inga mataua o lo tuku nei o na tau move la ia le price na so far so good ia mea uma lava o lo o tau na mia ia o tau New Zealand Australia Fasiliane ia Tupa'i tatu nei le loko ia wala au mai telefoni pe o te once again our phone number is 562 3700062 limonolua tolu fitu o no lua ia pe wala wane New Zealand ma Australia Tupa'i o lua tasi lua i valua tolu ono o tasi o lua tasi lua i valua tolu ono o tasi ia Tupa'i i isi vaenga Ia lelei e nei o le paule nā Tuilaepa na whaamanatu atu pēr i e o loo tau mawhaina le vai ia tūlanga e tau waina whaitete ma puipuia. Ia ai pe ona e sau noa o ai e fia join o ai ia na wai nā telefoni wala awi whai le nai tūlangi Amerika ia au mātou i nei i Australia ma New Zealand ia wala au mai e sosoani mwhaifon whailo atu. ia Tupa'i fatofa mai ia le tatou nu ono tatai Ia lelei ia lau whaafongaanga Samoa ia o le nā wa umana whaasoa atu ni manatu ni langona o mea avatu sao ina ia whaafingofia na malama i finangalo maloto ia o ase na ngana wasala ia tautonu o oe matua whaitama ia tūlanga nei tātou whaatofa ia ai tautonu e toi whaifo ia le tua ni lau tātou te toi wheloa i mai asofo ia tō whaasoifua. ia soifua Tupa'i te no pea Ia. soifua ia manatu Samoa o le whaiunga fōi nā le matautua mo oe i lau whaafonga ia ai e tatonunga ia o le au nanga lava ia le si whonga le taia fōu ma le tatu Polokalame i le aso lua tatu tue whilo i fōi le aso atai au o te tue i nei fōi le aso atai au ia whaato a sui e le tatu Polokalame i le aso tofi tai au o le matitala no atuai ia ma le pule ia po le general manager Alofipo ia le fionga ia tui whaasisina peseta whaamoe John Nico ne oe pe o la malo nai le aso tai au e leion tu whaafonga mai ia mo foi tickets tau ngofie ma taimi e mawai tickets ia ma tio le lei ia po fia foi le taimi e mawai e oele me o le free luggage so ia ave pe travel malo ia le a foto nga pasi sem faina e tutongi ia e mfai ai ona ele la tu umina no foi fiti for 10-12 hours ia ngala le mapo kala mena tai au ia mo lo tu sila fia Samoa mo te nei ia te tone foi o le a tam fai atu vanga mo buli o lo tua mo oi ia ona tatou tau mawai foi le nei tu la Afiafi ia te tonunga ia fia lava le mea ua le atoto ai le tautua mo e Samoa le ale ngangana ua sala le ngangana e lau tau whaafonga ia e lafo i nuu le aina e timu i ai malaina ina ia auani i toe iai se leo whaati ngā i lau whaafonga anga Samoa ai mori nei lava i tū ia
ai watu nei ava noa ia mātou te whatu whau te li tuua le tātou na fōa whasalau nei. Ia taua ina whape atu. Ia I lau fionga le tamatai pāle mia. So le Polokalame moni le alofa tu sao atu atala. ASEA. Ina ia mawhai o na langona fu I le nā, ele nai tu vai ni mea o mātou nau iai. Ai a whaina o na mātou whapai atua whapea ele mwhai o na o a mātou upu ma mātou tala. Mātou te le whatonua le tau whā ma le whautautanga. Wa ina le to mai ma le poto a to toa. Morte. A o sa mātou tua na lo mana tua foi. Ele a toa ia te utou, ele a toa ia I mātou. Po le alu tau wata mai ma tau tau wala awina. Le a fuanga lea o la mātou tu lalo ASEA. O la mātou wa ai ma le au tilo atu o Samoa. Iai mea o lo la pela pea. E au ngā ai la mātou tu lalo. Ina ia mawhai o na whaawa o pea. Ia ma whaalelea atili le tātou whai ngā malo. Ai maise lava lau taitainga. Ia te oere tamatai pāle mia o le taitai o le tātou atunu. O le moni o le alofa. E a fuai o na tu sao upu matala. E le alofia lava. ASEA. E wha alo loa na mātou tu watu a mātou whi au, tu a lalo, e leo mātou rani tangata, na ono mātou o mai whaforinga, ai le moni, lo mātou alo lofa mo o tau. Ai maise aru tātou atunu, na tu ua o tau I tu tonu o le whalefono, po le mauta fono o tātou anu. Ane melea, ia taua I na whaitauane ai, o loo manatu atu, Samoa, ai maise le Polokalame nei, si ufofonga o le taia fō, malana tautua malana unanga. Ia, mo lautou. Manuia tele lau fionga tamatai pāle mia, le sui pāle mia. Le kāpeneta o li tamatai minista, o senga o minista lango. Le fionga le fonga fetalai, ma le sui fonga fetalai. Nane fo I lau fionga le te teifono, o le vāanga whai, a le whatutua I le atua Samoa. Po lau fionga le minista, ia, manuia tele utou whaiva. Aua ia, sia e foi le fonga, ua ia se whaangau le malie, ona o le tua lalo, ia whapena, peia ona whai atu, o le matua ote, o le matua alofa, na tonu folau. Ia sa mātou tua lalo, ia o ngā foi sa mātou tua lalo, ia whai ma whaamaro si au, whai ma whatupu manatu, I o tau whinangaro. A o I nālawa, o lo iai le uli, le foe o ro tātou atunu. Ia malenei tātou toi whilo I tai au Samoa, le atunu pele mo tem nei. Ia soifua ia ma ia manuia o Samoa. No tanu moni tate fiai o te sa ili mea e manuia e te ulu ola fai manu tu mau Samoa ia mo mia inu e mamau Tama Samoa sauni mai vina ia le Faafetai I lo tātou inu lo tātou nu ia talosia lo tātou nu ia manuia
Tua mai pe a